ሰላም ጤና ይስጥልን እንደምን ሰነበታችሁ ውድ የመቶ ሻማ ተከታታዮቻችን እንደተለመደው ዛሬም የ58ኛውን የመቶ ሻማ ሴሽናችንን በዙም እናደርጋለን እንኳን ደህና መጣችሁ እንኳን ደህና ቆያችሁ አብራችሁ እንድትቆዩም እንጋብዛለን በዚህ የመቶ ሻማ ሴሽናችን የ21ኛው ክፍለ ዘመን አራቱን ሲ በመባል የሚታወቁትን የመግባባት አብሮ የመስራት የጥልቀት የማሰብና የችሎታ ስኪሎቻችንን የምናዳብርበት ሴሽናችን ነው ዋናው ዓላማው እነዚህን በሚመጣው ችግሩን መፍታት ሳይሆን በሚመጣው ችግር ነው የችግር መፍትሄ መንገዱ እነዚህን ችሎታዎቻችንን ማዳበር እንደተለመደው የመድረኩ መሪ የፕሮግራሙን የዛሬውን ፕሮግራም በመምራት አብሬያችሁ ቆየው ራሷ እኔ ሰላም ነኝ ጠያቂያችን ችግር አለኝ ብሎ ከግለሰብ እስከ ዓለም አቀፍ ይዘት ካላቸው አንዱን የመወያያ ርዕስ ይዞልን የሚመጣው ወይም ዛልን የመጣችው ዛሬ መቅዲ ውድ አባላችን ናት ቲንክ መቅዲዬ ለጥያቄሽ እንግዲህ ጥያቄሽ ምን እንደሆነ አብረን እናያለን ለዚህም ደግሞ ችግሩን መፍቻ መንገዱን መቅዲ ያመጣችውን ችግር መፍቻ መንገዱን ይዞልን የሚመጣው ዳጊዬ ነው ሁሉ ተዘጋጅቷል ምን እንደሚሆን አብረን እናያለን ከሱ ጋር እሺ ይህም ሆኖ እያለ ግን አዳዲስ ሀሳቦችን ይዞ መጥቶ ሀገራችን ላይ ሊሆን ይችላል ያልተለመደበት ቦታ ላይ ቢመጣና ኢምፕሊመንት የሚደረግ ምን ይመስላችኋል ብሎ አብሮን የሚያነቃቃ ወይም ፕሮቮክ የሚያደርገን ለዛሬው ጎሽም በሚለው የሚሄደው ግን በዘወትር ስሙ አቶ አማኑኤል የሚባሉት ኢማኑኤል አባላችን ይሆናሉ ቴንክ ዩ ኢማኑኤል ስኬቸር አለ እንዴ ዛሬ ናይስ እሺ በጣም ብዙ ስራ ነው የሚጠብቁት አልኬሚስትም ስኬቸራችንን በመሆን አንቱም በለው አይደለም አርቲስት አንቱ አይባሉ ተነው አርቲስት አፎ ተክሊን አንተ ነው የምትለው አታውቂም ሶሪ yes ዳጊዬ ለዛሬ ውሏችንን ምን ሊመስል እንደሚችል ኋላ በስዕል ያሳየናል ሰዓቱን በመምራት ወይም በመቆጣጠር አብራችሁ መቆየው እኔ ነኝ አብራችሁን ቆዩ በጠያቂያችን መቅዲ ወደ መድረክ ነኝና ጥያቄሽ ምን እንደሆነ እንስማ እስኪ አመሰግናለሁ ክብርት ራስ ሰላም በጣም አመሰግናለሁ በመጀመሪያላችሁ እንዴት ናችሁ የዛሬው ያመጣሁት ሲኪንግ ፖይንት ምንድነው ሲጀመር ፐርሰናል ኢሹ ነው ያመጣውላችሁ እስካሁንም ዛሬ ለምሳሌ በጣም ሙሉ ቀን አንክሽስ ነበርኩኝ ብዙዎቻችሁ ስለምታውቁኝ ኦልሞስት ሁሉም ቦታ እንዳለው ታውቃላችሁ ሁሉም ቦታ ስላችሁም ከአንዱ ወደ ሌላው በቃ የሆነ አንድ ቦታ ብቻ ሴትል ማላደርግ ሰው ነኝ ሁሉም ነገር ላይ ኤክስፕሎር ማድረግ ወዳለሁ ግን የገባኝ ነገር የሆነ ሰዓት ላይ በጣም ተጨናነቅኩኝ እና በጣም ተጨናነቅ ደግሞ ምንም አልሰራ ላይ ሁሌ ብዙ ነገሮች ላይ እንደምሰራ ምንም አልሰራምና ዛሬ ስጥት ነው የገባኝ ለምን አልጽፈውም ምን እንደምሰራ ብዬ ጻፍኳቸው እና I want to share you with you guys cuz ታያችኋል የመጣ ነው መጥቷል ምን አረኩኝ ስራዬን ጻፍኩኝ በስራዬ ምን ማድረግ እንዳለብኝ ፔፐር ያለ አዲስ ስራ መፈለግ አለብኝ then የቡሳራ ቻምፒዮንሺፕ የዳልበርግ ነው ብዬ ሁሉንም ቶስ ማስተርስ ነው ብዬ ጻፍኩኝ it's a lot የገባኝ ነገርና I need help on how to balance it እና ይሄ ነገር ማቆም አልፈልግም ምክንያቱም I really love them all አንደኛ ነገር ሁሉንም ነገር ማድረግ ፈልጋለሁ ሲቀጥልም አንድ ሁሉም ነገር ማድረግ ደስ ይለኛል ከአዳዲስ ሰዎች ጋር የሚታደርጋለሁ በጣም ኢንተረስቲንግ ፒፕሎች ብዙዎቻችሁ እንደምታውቁኝ I am a person with moments ወይም ከአንዳንድ ሰዎች ጋር ያለኝ ሞመንት በጣም ደስ እያለኝ ነው ማሳልፈውና መቀነስ አልፈልግም አሁን የኔ ኢሹ የሚሆነብኝ እነዚህ ነገሮች ባላንስ ማድረግ ነው የምፈልገው እንጂ መቀነስ አልፈልግም እና አውቃለሁ ተሯሩጬ እነዚህ ነገሮች ሁሉ እንደምሰራ አውቃለሁ ግን anxious ወይም ብሬክስ ሲኖርብኝ ግዴታ ሰው አሁን በቃ ዳጊ ነግሮኝ ነው ብሬክ የወሰድኩትና I want to manage ራሴን ብሬክ ወስጄ how to balance my work life my school life my personal life
ምክንያቱም ሳስበው ከዚህ በላይ ፖቴንሻል ይኖረኛል ብዬ I'm using an app. Forgive me. That's yes. Sorry. እና my real በቃ I need help on this issue. ሲጀመር የሚበት it was to avoid my የስልክህን እንትን አፕኑ ቮይሱን አርጊው እሺ was to avoid a problem ብዙ ነገሮችን እዚህ ገባውበትና it helped me in a way በጣም ስለዚህ I don't want to stop ወይም not important እንትን ቀንሽም መባል አልፈልግም ምክንያቱም ሁሉም I don't know በጣም ልክም ላል ግን I honestly feel I don't want to lose all of them ግን ባላንስ እንዴት ማድረግ እንዳለብኝ በጣም በቃ I need help now I'm asking you guys ይሄንን problem እንድትፈቱልኝ አመሰግናለሁ ስለዚህ እንደገባኝ ከሆነ መግዲዬ ዴይ ቱ ዴይ የምታደርጊያቸው ነገሮች ኢምፖርታንት ናቸው እነዚህ ነገር 11 ነገሮች ነው ወይስ ኢን ጀነራል ነው የፈለግሽው ኖርማሊ in my head ሁሌም የሆነ ብዙ ቶቶች አሉ እና I don't know how to balance them ወይም ሁሌ anxious ነኝ that led me to be always freak out እንዳደርግ side effect ማለት ነው ወይም ከጎን ያሉን ሰዎችም ደግሞ I make them uncomfortable I'm freak out ስለማድረግ ግን እኔ ደግሞ that's how my mind works እና እሱንም ማቆም ስለፈለኩኝ okay so like how to be more organized not less anxious no is that the sticking point how to balance so many tasks ይችላል and how to balance so many tasks እና still in a በቃ organized way ወይ anxious የምትለውን ቃል hitching point ውስጥ እንዴት እንደምከታት ግራ ገብቶኝ ነው how to manage stress like how to stress I think anxious it's right በቃ as if basically what she's saying is she want to have the cake but also she want to eat it too እስቲ ግልጽ ነው ግን ገብታችኋል I think it's clear ኤክስፒሪየንስም ስላደረግንሽ ከሆነ አላውቅም I know good you know I thought today I felt it now I honestly needed help because it's not going well that's not የሆነ ሰዓት ላይ I know I would stuck እንደማደርግ አውቃለሁ ወይም ብቻ ጥሩ መንገድ እየሄድኩ አይደለም ስለዚህ ያልገባችሁ ጥያቄ ካላችሁ ንገሩኝ no ጥያቄ ሳይሆን I want to say something እዚህ ላይ I think እስከዛሬ ከነበሩ ሴሽን በጣም like የሆነ ፐርሰናል ሆኖ ሰዎች ምንድን ነው ቦልድ ሆነው የኔ ይሄ ችግር አለብኝ ይሄን ችግር I want to solve it below I think ስናቀርበው ይሄ I don't know one of the few or even the first line which is the so first I would like to really appreciate the courage I know ምን ያህል ጊዜ ከባድ እንደሆነ እንደዚህ አይነት ነገሮችን ሼር ማድረግ ብዙ ሰዎች they prefer to ውስጥ አፍነው ማስቀመጥ ነው የሚመቻቸው እና really thank you yeah back to you Ras thank you ሲካችን መቅዲዬ በጣም እናመሰግናለን ወይ አንድ ነገር እስኪ እንትን ለመጠየቅ አሁን ሊስት ያደረግሻቸው ስራዎች or things that you are interested in 20 ናቸው 25 ናቸው technically the main categories 11 ብዬ ነው የጻፍኩት main categories okay. there are sub contents okay 11 categories in 11 categories what are the sub elements in each like do you have on average 3 elements in each አሁን አንዱ ለምሳሌ በጣም ብዙ ነው የተነተንኩበት ባይ አሁን አንዱ ላይ ያየሁት 8 አለ average ብናወጣለት I could think of 4 okay ስለዚህ
11 ጊዜ 4 is 44 so let's assume that there are 44 things competing for your attention and so that need to be done in a way that can be manageable by in humanly manageable way, right? So that's a question. Yes, how በቃ የሆነ አሁን እያደረኩ ያለሁት ማኔጅ ልክ አይደለም እና I want የሆነ how to manage it in a better way ወይም in a right way without not hurting myself ወይም exhausted ሳልሆን Good. Clear. Clear. No. እሺ ስለዚህ ጥያቄያችን ያቀረቡት ጥያቄ ግልጽ ከሆነ ወደ አልኬሚስታችን ልሂድና አልኬሚስታችን ለዛሬ ይሄን ችግር የምንፈታበት መንገዳችን ምንድነው ትላለህ? እሺ ዛሬ I think እንትኑም ጋር ሊሄድ ይችላል ብዬ የማስበው there is a technique called brain knitting ወይ ምንድነው አእምሮ መፍተል ፈተና brain knitting የሚባል ቴክኒክ አለ it's a new technique ከዚህ በፊት I think ለቅመነው የምናውቀው ይመስለኛል so ምንድነው የምናደርገው አራት ስለሆነን ነው ይሄ አይዲያል የሚሆነው አነስ ያለ ቁጥር ላይ ነው ብዙ ጊዜ የሚሰራው so what we're going to do is we're going to go in a round so ሁለት ክፍል ይኖራል የመጀመሪያው የሚሆነው we're going to go in a round and ሰዎች ለምሳሌ someone would start መቅዲ ልጀምር ትችላለች ለምሳሌ so መቅዲ የምትጀምረው she would say the why እንዲሆነው ለምንድን ነው ብላ ትልና it happened because ብላ whyውን ከነገረች በኋላ so ለዚህ why ሶሉሽኑ ይሄ ነው ብላ ታቀርባለች ማለት ነው ከዛ ኮንቲኒው ሲያደርግ ሰላሚና you don't start from scratch ስለዚህ what we're going to do is we compete and compare so ያንቺን ሐሳብ ከዛ you might compete and combine ነው የምናደርገው እሷ የሷን why ከተመቸሽ የሷን why ከአንቺ why ጋር combine መደረግ የሚችል ከሆነ combine እሱ ላይ ነው ቢልድም ታደርጊው ማለት ነው combine ታደርጊውና ሶሉሽኑን የሆነ ኤክስፓንድ ታደርጊው ትችላለሽ or you can compete ምን ማለት ነው አይ ይሄኛው አይሰራም በዚህ ብንጨምርበት ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ምንድነው የሚሆነው ኮምፒት ኮምባይን የተደረጉ አንዳንድ አይዲያዎች ኮምባይን መደረግ የሚችሉ ናቸው እንደዚህ ቢጨመር የሚባል ነው አንዳንድ አይዲያዎች ደግሞ ኮምፕሊትሊ ኦፖዚት ናቸው ቅድም ስናወራ የነበረው ለምሳሌ አንዳንድ ሰው ጆርናል ጻፊ ሊል ይችላል አንዳንድ ሰው ኖት ጻፊ ሊል ይችላል ስለዚህ አሁን ሁለቱ ኮምፒት የሚያደርጉ አይዲያዎች ናቸው ስለዚህ ዋዩ ማተር ያደርጋል ማለት ነው ስለዚህ ልክ ያንቺን ዋዩን ካወራክ የሷን ዋይ ወርሰሽ ሊሆን ይችላል የሷን ዋይ የራስሽ ዋይ ጨምረሽበት ሊሆን ይችላል የሷ ዋይ እንዳለ ብለሽ የራስሽ ዋይ ከጨመርሽ በኋላ ሶሉሽኑ ላይ ግን እንኳን ኦፖዝ ዳት አይዲያ ሶ ምንድነው የምናደርገው when this goes like let's say 3-4 round እንሂድና ማቹር አደረገ ብለን እስከምናስበው ያኔ እናቆመውና then people would take all these ideas and come up with one solution that will be presented after the provocation is it clear just to give you an example we can have a demo round yeah we can have a demo round ስለዚህ ኦኬ መቅዲ እንደዚህ ሆነችው ምክንያቱ ይሄ ነው ብለና ይሄ ስለሆነ ምክንያቱ መፍትሄው ይሄ ነው ላለው መፍትሄው ይሄ ነው ብለና ከዛ ማን ይቀጥላል ጎሸም ይቀጥላል ስለዚህ ጎሸም የዳጊ ምክንያት ይስማማኛል ስለዚህ እሱ ምክንያት ሆኖ ሶሉሽኑ ላይ ግን ይሄን ብንጨምርበት በዚህ ብናስፋው ማለት ይችላል ምን ሊል ይችላል ኖ የዳግም ዋይ አክቹአሊ ትክክል አይደለም ኮምፕሊት ሊያደርግ ይችላል አክቹአሊ መቅዲ እንደዚህ እየተሰማት ያለችው because of this ብሎ ኮምፕሊት የሚያደርግ አይዲያ ያስቀምጥና ለሱ ሌላ ሶሉሽን ያስቀምጥ ይችላል ስለዚህ አማራጮቹን ብታያቸው ከፕሪቪየስ ከነበረው ሰው ዋዩን ሎርስ ይችላልው ሶሉሽኑን ሎርስ ይችላል ሶሉሽኑን ከወረስኩኝ በቃ ያልፈኛል ማለት ነው አይ ሙሉ ስማማለው ከሰላም ጋር ብዬ ተራይም እንዳልፍ ማድረግ ይችላል ግን either I would add on top of the existing idea why and solution or I would compete either the idea then the why or I can also compete the solution meaning why one ወርሽ የሰላሚና ኮምፒት የሚያደርግ ሶሉሽን ማስቀመጥላት ይችላል ማለት ስለዚህ it's going to be brain knitting ያለው ለዛ ፈተና ነው ማለት የተፈታተልን ነው የአንዱን ሰው ይወስድና የሆነ ሰው ወይ አሪፍ አድርጎ ያፈትለዋል ወይ አፍርሶ እንዳዲስ ይገናል ሰው እንደዛ ያለ ምሽከረከራለን ማለት ነው ሞር ዲፐር የሆነ ዲቴል የሆነ ይመጣል ማለት ኦኬ
ስንት ዋዮች ነው የምንጽፈው? ስንት ራውንድ ነው የሚሆነው? ሶስት ወይ አራት ራውንድ እናደርገዋለን። ሊቀጥልም ይችላል ዲፔንዲንግ ምን ያህል ጊዜ እንደያዘ በደቂቃ ብንይዘው ነው የሚሻለው። ስለዚህ I would say let's have brain eating በጣም አሪፍ። let's have like 10 minutes like solid 10 minutes ያንወዳችሁ like on the fly መናገር ትችላላችሁ። ግን መርሳት የሌለባችሁ ሰዎች ሲያቀርቡ ቴክ ኖትስ የምትቀበሏቸውን ኖት ሰዱና በኋላ ሶሉሽን አድርጋችሁ ታቀርቡ። አንድ ሶሉሽን አድርጋችሁ ለምታቀርቡት የተመቻችሁን ዋይ እና ሶሉሽኖች ቴክ ኖትስ እና እነሱን ኮምባይን አድርጋችሁ አንድ ሶሉሽን ብታው። ስለዚህ መጀመሪያውን 10 ደቂቃ we're going to do this in circles. Then once we are done with that provocation አልቆ ስንመጣ we can come up with one solution እያናዳችሁ ነው። so 10 ደቂቃ እናድርግ። በቃላችን ነው አሁን ሲመጣልን ነው ምንም አይደቂቃ ያዘልን። ፕሪቪየስ ያለውን ሰው ተወስጂና or ፕሪቪየስ ካሉ ሰዎች ዋዩ የተመቸሽን ተወስጂና እሱ ላይ ሶሉሽን ማሰብ ትችላለሽ። it's like thinking out loud ውጪ ነው የምናስበው። so ሲታሰብ ግን አሪፍ ፖይንተሮችን ሁላችን ኖት ዳውን እናደርጋለን። ይሄ actually ጥሩ ኃይል ይችላል። ይሄ ጥሩ እንትን ይችላል። እሺ ታንክ any questions? Any other questions? እሺ ዳጊ ከባክግራውንድ ሚውዚክ ዛሬ አልቻልኩም። እሺ something ብትገባ ጥሩ ነው። እንዲያውም ሳውንድ ትራክ እንዲያውም the first way ጀምራለች እራሱ ምን አሉ ሰዎች ምን አሉ ስለ ቢሸንቲ እያለች እየተሰከች። እሺ ማን ይጀምር መጀመሪያ? I think ሰመቅዲ ቢጀምር ደስ ይለኛል። አይደል? እኔም እሱን ነው የማስበው። that would be more ከራስሽ ካሰብሽው እስከ አሁን ሰጀስት ለራስሽ የምታደርጊው ወይም ይሆናል ብለሽ ያሰብሽው ነው። ስለዚህ ዳጊ አስተካክል if I'm wrong እና why I started this ግን ከዚህ በፊት why የሚለውን መጀመሪያ እንትኑን ክሊር ነው። ፊቹ ምንድነው? ሰመራይዝ አድርጊው። ፊቹ ምንድነው? ሰመራይዝ አድርጊውና እሺ how to balance ምንድነው so many life ምን በለው እነሱን so many ብቻ ቃል ሪፍሬዝ አድርጓትና ብቻ how to balance የላይፍ የሚያስፈልጉ ነገሮችን ወይም so many tasks without exhaustion without not losing oneself, without being anxious without not exhaustion. I think exhaustion. Okay. But rephrase our question. Without I think that's how to balance life chores without being exhausted or anxious. እና ስለዚህ why የሚለውን አሁን አስተካክለው እስቲ የመጀመሪያው why የሚለውን እንድንጠይቅ ምን አይነት ነው የሚሆነው? So like why am I exhausted? Like when the life chores, why am I exhausted? Why do you feel anxious? So this is like why you ካገኘሽው ለሱ why most probably ይሄ ሶሉሽን ሊሆን ይችላል። ስለዚህ እኔ ልጀምር። why am I ራሴ ስለሆነ ፕሮብሌም ጥሩ ነው እንዲህ ሞር ወደ ራሴም ስለምመልስ why am I exhausted ብዙ በመሆናቸው የተነሳ I think the first thing is I lose track ብዙ ስለሆኑ ስለዚህ that's why I'm exhausted ወይም that's why I'm anxious እና ያስተዋል ይመስለኛል። so the solution is be ማስበው ለዚህ is to list everything is in my head. That's the first thing I did ቅድም እንዳልኳችሁ እና I think that's the first why I'm rushed የመጣው so አሁን ኳሱን ወደ ጎሸም ከታች ስለሆነ ጎሸም አድርጌዋለሁ። so አሁን ጎሸም ካንቺን ዋይ ይወስድና ከፈለገ ያንቺንም ሶሉሽን ወስዶ ወይ ዲባንክ አድርጎ የራሱ ሶሉሽን ሊያመጣ ይችላል። ዋይ ሊቀየር ይችላል ከፈለገ አይ ነው ይሄ አይደለም most probably ይሄ ነው ዋዩ ሊል ይችላል። ዋዩን ወርሶ ሌላ ሶሉሽን ሊያመጣ ይችላል or completely እስማማለሁ ባልሽው ብሎ ሊያሳልፍ ይችላል።
ሰዓት ትይዝልን ሰላም ይሻላል ይሻላል Okay. ካሁኑ ብጀምረው ጥሩ ነው ያ የመጥዬ ማብላያ explanation አለ ማለት ነው The reason why I think Magdi ended up with such a huge list is because a lack of prioritization in terms of needs. All of them are not equally important. Obviously, some are more important and some are less important. And she doesn't have a way to rank them. Like which one should come first, which one should get her attention. Because she doesn't know the ranking of each element, all of them are bogging down her attention and she's overwhelmed. But if she had the ranking for each of them, the bothering that happens in her head will happen only based on the rank. So I see the why as a lack of ranking. I'll pass the ball to the solutions. Thank you. Rank አድርጊያቸዋለሽ rank አድርጊ ranking okay okay so ኢማኑኤል ባለው ሐሳብ ስማማለሁ ፕላስ ከራንኪንጉም በተጨማሪ ደግሞ አንደርስታንድ የራስሽን ፖቴንሻል አንደርስታንድ የማድረግም ነገር ያስፈልጋል do I have the skill like ለምሳሌ አሉ አንዳንድ ታስኮች አይደለ sometimes we think እኛ በራሳችን ብዙ ነገሩን ማድረግ እንችል ይመስለናል ከአንቺ ከመርዳትም ከፍላጎትም የተነሳ ሊሆን ይችላል አንዳንድ ነገሮች ላይ ኢንቮልቭ የምትሆኙ ማለት ነው ግን do you really have the skill and the potential the knowledge for that task like ለምሳሌ አሁን መጽሐፍ እንዴት እንደሚጻፍ ወይም እንዴት ሪቪው እንደሚደረግ ላንቺ ግልጽ ካልሆነ then you don't have the skill for that instead of አንቺ ራስሽን እዛ ውስጥ ኢንቮልቭ ከምታደርጊ find someone ይሄንን ማድረግ የሚችል willing የሆነ ሌላ ሰው ማገናኘት ማለት ነው አንቺ instead of አቅምሽም ትንሽም የማይችለው it's really good to have the skill ግን የሌለው ቦታ ላይ በጣም ከማፍሰስ ይልቅ linking ወይም ደግሞ assisting ሌላ ሊረዳ የሚችል ሰውን ማቅረብ it's best ብዬ አስባለሁ ስለዚህ ሶሉሽኑ first of all ask yourself do I have the skill if you don't then give it away immediately ሌላ ሰው አገናኝበት ያንን ብዬ አምናለሁ ዳጊ ወደ እኔም በሆነ ያህል በግማሽ እስማማለሁ ካቀረባችሁት ከዚህ እስካሁን ያሉት ዋዩ is lack of prioritization and also like a lack of skill to ታስኮችን ሶልቭ ከማድረግ አንፃር ነው ይሄ እንዳለ እንደ አንድ ኢሹ መቀመጥ ይችላል እና ለዚህም አይ ቲንክ ብዙ ቴክኒኮች መጠቀም ይቻላል like ብዙ ቴክኒኮች መጠቀም ይቻላል ስለዚህ አሁን ሼር ያደረኩታል በጣም ፖፑላር የሆነ አንድ መቅዲ ማወቅ ያለባት ነገር think of Fortune 500 company CEO እነዚህ ሰዎች አሁን not 11 they have like hundreds if not thousands of tasks they need to manage like አሁን Elon Musk ምናምን ስታያቸው they manage በጣም huge የሆኑ እንትኖች so how they were actually able to do this was አንደኛ ቀደም የተባለው priority ማድረግና ይሄ ባለፈው ታይም ላይ ስናወራ ነበር the 555 like if it doesn't impact your life in 5 years like don't spend more than 5 minutes like thinking of doing it in a way so ይሄ መስራት ያለባቸው እነሱ ብቻ ሊሰሩት የሚችሉ ነገር ያደርጋሉ የማይችሉትን ነገር ዴሊጌት ያደርጋሉ የማያስፈልገውን ነገር ዲሊት ያደርጋሉ so ይሄኛው I think ቴክኒክ በጣም ኢንተረስቲንግ ነው ግን ኮንትራዲክት ደግሞ አደርገዋለሁ ኮንትራዲክት ማድረገው ለምንድነው I don't think it's an issue of priority 11ም የሆኑበት ከፕራዮሪቲ ጋር የተያያዙ ኢሹዎች ሳይሆን actually it's an issue የማስበው of a purpose driven ያለው like goal oriented ያልሆነ ላይፍ ስታይል ነው goal driven የሆነ ላይፍ ስታይል ማለት you're not expected to have a purpose now the beauty of a purpose is like
you have a focal point focus አለሽ ስለዚህ የምታደርጊው ነገር በሙሉ is contributing to something bigger የሚል ሐሳብ ስለሚያመጣ ያ ሐሳብ somehow self motivate ያደርግሻል so it keeps kind of pushing in more energy so that you can pursue it so every time you ነገር achieve ስታደርጊ I'm going closer to my goal የሚኖራል ስለዚህ who is Makdi where does she want to be it doesn't have to actually be the truth all goals የሚያስፈልጉ ለምንድነው ትረሽባቸዋል ታስበው ሳይሆን ትረሽባቸው ታስበው ሳይሆን actually they will be your northern star like the compass show so የምታደርጊያቸውን በሙሉ በኋላ ፕራዮሪቲ የሚመጣው ከዚህ በኋላ የት እንደምትሄጂ ካወቅሽ ኦኬ እዛ ለማድረስ ካሉት ታስኮች ውስጥ የትኛዎቹ ፕራዮሪቲ ያገኙ ወደሚለው መውረድ ትችላለሽ ማለት ነው so having a purpose driven ወይ end goal oriented የሆነ lifestyle is really like replenish ያደርገዋል ሎስ የሚያደርገው ኤነርጂ እና usually you don't know like, there are people who work 23 hours 22 hours a day so ይሄን ይመስላል አመሰግናለሁ I'm giving it back to Makdi እሺ አዲስ ራውን መጀመር እንችላለን ግን አሁን ባልከው just to add ማለት ነው on the important not important ምናምን I tried it ካያችሁ ስታርት ቴብል ላይም ነበረ ግን everything felt important እና ማኑኤል ያለውም I don't know how to rank them እሱ ትልቁ major goal problem ነው ካስቀመጥሽለት እንትን ያደርግልሻል ኤልመዝ if you have a goal then automatically importanceአቸው number ይኖራል I do agree ስለዚህ ካንተና ከሰላሚና ኮምፓይል ላደርግ ነው እና አሁን ያልከው purpose driven የሆኑትን አስቀምጬ ለምሳሌ ሌሎቹ አሉ I'm afraid to ask help እና ሁሌም ራሴ እሰራለሁ ምለው ነገር አለ ከዚህ በፊትም ስንቴ ተብያለሁ በቃ የሆነ ራሴ እሰራለሁ ምለው ነገር I think why I feel exhausted is because I think I'll do it on my own ሁሉንም ነገር ስለዚህ ሶሉሽኑ አንድ ሰላሚና እንዳለችው linking up with someone የሚችል እና ዳጊ ደግሞ የዚህን ሳመጣ ደግሞ purpose driven ከሆነ የሌሎቹን I will link up those people ከራሳቸው purpose driven ጋር የኔ ብቻ ይቀራሉ ማለት ነው ስለዚህ asking for help when linking not then having goals yeah ስለዚህ ወደ ጎሸም ወስጀዋለሁ ማኑኤል አለ yes Dagi, what am I supposed to do now? No, continue. Let's do it like 3-4 rounds. Like new ዋዮች ታመጣ ትችላለህ ከፈለግ ኮንትራዲክት ታደርግ ትችላለህ ከተነሱ ዋዮች ጋር even ቅድም ያቀረብከውን ሰልፍ ኮንትራዲክት አድርገህ ሌላ ሶሉሽን ታመጣም ትችላለህ so just need to እናደርገው like ይፈትፈት ትንሽ ጀምር የምንቀንስበት ከአንድ ማለስማማበት ፖይንት ቢኖር በጣም ሊስቱ ላይ ያሉት ነገሮች doesn't have to be too much indexed on purpose ምክንያቱም አንዳንድ ጊዜ like purpose የሚለው ነገር ራሱ በጣም like አሻሚ ከመሆኑ የተነሳ like it's very difficult to kind of like make it part of the ranking ግን ራንኪንጉን ነው ያቃተኝ ላልሽው ግን why is that ብዬ ሳስብ ምንድነው that is because you are not having like economic thinking ምን የሚባል ነገር አለ የሆነ economic reasoning የሚባል ነገር አለ እና economic reasoning ላይ margins matter እና margin ደግሞ in a sense ይሄ cost benefit analysis ሰሪ ፕሮጀክት ላይ የአንድ ነገር ማርጂናል ኮስት አለው እና ማርጂናል ቤኔፊት አለው እና አንድ ነገር የምታደርጊው ማድረግ ስለቻልሽ ብቻ ነው ማድረግ ስለፈለግሽ ብቻ ነው what is the marginal cost and what is the marginal benefit የሚለው ነገር if it becomes part of the ranking framework then you will definitely not want everything like አሁን ሰፈር ያረክሽበት ያለው ነገር ምንድነው ገበያ ወጣሽ ገበያ ወጥተሽ ደግሞ ሁሉ አምሮሽ አሁን እኔ ሁሉ ለማለት ገበያ ታውጣት ይያልኩኝ አይደለም ኖ ገበያ አውጣት ግን at least ራንክ የተደረገ ነገር ይኑረው
እና ራንክ የተደረገ ነገር ላይ ይሄ ራንኪንግ ራሱ ራንክ ያስፈልገዋል in terms of marginal cost እና like marginal benefits እነዚህ ነገሮች በጣም ኢምፖርታንት ናቸው እዚህ ላይ አቆማለሁ ኔክስት በራስ ነው thank you ሰላሚናዬ አዲሱንም ሰው አስተዋውቂው ዳግማያ this is my first time ስላለ okay የሚገርምሽ ናቲ የናቲ መስሎኝ ነበር ናቲ ነህ ሃይ ዳጊ እንዴት ነህ እንኳን ደህና መጣ የ58ኛው መቶ ሻማ ሴሽናችን ላይ ያለነው ኦሬዲ የዛሬው ሲኪንግ ወይም ደግሞ የዛሬው ጥያቄ ተጠይቆ አሁን ለዛ ጥያቄዎች የሚሆኑትን መፍትሄዎች እየተነጋገርን ያለነው ማለት ነው የዛሬው ጥያቄ አይ ቲንክ እንትኑ ላይ ፖስት ተደርጓል የቴሌግራማችን ግሩፕ ላይ ካየኸው አላቅም አይተኸዋል ማውራት ትችላለህ እንትን ጥያቄውን አላየሁትም ኦኬ ሶ የዛሬ ጥያቄያችን ያመጣችልን መቅዲ ናት ኖርማሊ in her life በጣም especially currently አሁን በጣም ብዙ ታስኮች አሏት እነዛ ሁሉ ታስኮች they seems really important for her ግን ደግሞ እንዴት አድርጌ ነው እነዚህ ነገሮች ባላንስድ በሆነ ወይ እኔን ኤግዞስት ሳያደርጉኝ አንክሽስ ሳያደርጉኝ ሃንድል ማድረግ የምችለው ሶ እነዚህን ብቻ ሳይሆን in generalም ጥያቄውን ጠቅላላ ያለ ጥያቄ ፐርሰናል ሳናረገው ስናየው እንዴት ነው ባላንስ ማድረግ የሚቻለው ላይፍ ውስጥ ያሉትን ስራዎች ወይም ጉዳዮቻችንን የሚል ነው ሶ ለዚህ ዳጊዬ ያመጣው አልኬሚስት ወይም ደግሞ ችግር መፍቻ መንገዱ ብሬን ኒቲንግ ይባላል ጭንቅላት መፍተል እንደማለት ነው ሶ ምንድነው የመጀመሪያው ሰው ይሄ የሆነበት ምክንያት እንደዚህ ስለሆነ ነው ብሎ ይላል ለምሳሌ አሁን እንደሰማኸው ቅድም ኢማን ሲያወራ የነበረው ይሄ የሆነበት ምክንያት ችግሩ የተፈጠረው እሷ ራንክ ኮስት ቤኔፊት አናሊሲስ ስለማትሰራ ነው ስለዚህ ኮስት ቤኔፊት አናሊሲስ ያስፈልገዋል ራንክ ብታደርግም ነው የሚለው ሶ ቀጣዩም ሰው እንደዛ እያለ ነው የሚቀጥለው ማለት ነው ሶ እዚህ ሂደት ውስጥ ላይ ያለ ነው if you have anything to add go ahead እና አንተም በዛው join አድርገህ መቀጠል ትችላለህ ከዛ በፊት ግን already dedicate ያደረግነው 10 ደቂቃ አልቋል ፓፒ እሺ አንድ 3 ደቂቃ ነው ያልከው ሚውትድ ነህ ግን እንደሰመሰለኝ አንድ ዙር እንጨምር አንድ ዙር ነው እሺ ስለዚህ አንድ ዙር እንሄዳለን ማለት ነው ኢንኬዝ አሁን እንኳን ሐሳብ ካልመጣልህ ከፕሮቮኬሽኑ በኋላ ጠቅለል አድርገን ሐሳብ ስለምናቀርብ ፎሎ አስ እና ያኔ የራስን ሐሳብ ማቅረብ ትችላለህ ሶ እኔ ደግሞ የምለው you don't have the ritual of your own time እነዚህ ይሄ የራስ ታይም የሚባሉት ላይክ ለምሳሌ ፊዚካል ኤክሰርሳይዝ በመስራት which is የራስሽን even ይሄ ፊዚካሊ የሚመጣውን ኤግዞሽን እንኳን ሊሚት እንዲኖረው ወይም ደግሞ ማቋቋም እንድትቺ ፊዚካል ኤክሰርሳይዝ ያስፈልግሻል ፕሬይንግ ኤክሰርሳይዝ ኦር የሜዲቴሽን ታይም እነዚህ ነገሮች at least it will help you to channel እነዚህን አይዲያዎች እና ሉዝም የትኛውም ይጠቅመኛል አይጠቅመኝም የሚለውን ለመለየት ይረዳሻል ያስባለው አንደኛ እሱ ነው የመጨረሻ ዙር ስለሆነ ሁለተኛው ነጥብ የለም እዚህ ወረድ ላድርግ ስፔሻሊ ደግሞ because you say you don't know እንዴት ነው ከዚህ በኋላ አንድ ዙር እንጨምር አሁን ይሄ ገና ጨምር አንድ ዙር እንጨምራለን እሺ so have a ritual of your own time ማለት ነው ይሄንን ነው ማለት የምፈልገው የኔ ያልቋል ወደ ቀጣዩ ያኛ አይደለ ከተነሱት ፖይንቶች ጋር በጣም እስማማለሁ ግን ሌላ አንግል ላይክ እንደ ሌላ አንግል ለመውሰድ ያህል አሁን ፐርፐዝ የሚለው ነገር I know it's like overrated ግን ከዚህ በፊት I think we had this conversation already ቅድም ያልኩት ፎከስ ማድረጊያ ነው ፐርፐዝ የምንለው ፎከስ ማድረጊያና ኤነርጂ እንትን ነው like ጌሞች ስንጫወት ለምሳሌ we have labels እና ሌቭሎች የሚነግሩን okay we're going the right direction
if you're doing everything and like every time አንደኛ like we don't know if we're going the right way or the wrong way. So ያ የምናደርገው ከሆነ every time ካደረግነው በኋላ there is no feedback system, feedback loop ስለሌለው it's going to make us definitely anxious. Okay, was it right, was it worth it, did I do it for this? like አንዳንዴ like surprised እንሆናለን, ኢሞሽናሊ like unstable የምንሆነው ለዛ ነው። አንዳንዴ የሆነ ነገር እናደርግና ያልጠበቅነው ነገር እናገኛለን። አንዳንዴ ደግሞ የሆነ ነገር አምተን በጣም ከከፋ ነገር happen ያደርጋል። always ኢሞሽናችን like የሆነ ሮለር ኮስተር ውስጥ ያልፋል። so እሱ እንዳለ ሆኖ አንድ ግን መጨመር ከዚህ በፊትም ስለ ፐርፐዝ ሲወራ ከዚህ በፊትም እኔም ፐርሰናሊ እየሰራልኝ ብዬ የማስበው ይሄ ፐርፐዙን ከቪዥን ሚሽን ስቴትመንት ምናምን ከማስቀመጥ እሱ ይጠቅማል ብዬ አስባለሁ። ግን ከሱ በዘለለ ይሄ ሮል ቤዝድ ላይፍ ማለት እኔ ማን ነኝ፣ ኦኬ እኔ በዚህ ዓለም ላይ ምን አለኝ፣ ምን ክህሎቶች አሉ፣ ምን what my strengths, what are my weaknesses የሚሉትን አይነት ሰልፍ ሪፍሌክሽን ከተሰራ በኋላ በዚህ ኳሊቲ በዚህ strengths በዚህ እንትን የት ብደርስ ነው መድረስ እችላለሁ፣ what is the viable like destination የሚለውን ኢንቫይሮንመንት አይቶ ማስቀመጥ በጣም ኢምፖርታንት ነው ብዬ አስባለሁ። ስለዚህ አንድ ነገር ማወቅ ያለባት ናቅዲ አሁን ባለችበት እድሜ የሆነ ሜጀር ላይፍ ዲሲዥን በቃ እኔ ይሄ ነኝ ላምቶስንበት አይደለም፣ ብዙ ኤክስፐሪመንት ማድረግ ያለባት ጊዜ ነው ብዬ ነው የማስበው። ስለዚህ on one side like she needs to experiment, because experimentation always leads to more networks leads to more profound የሆነ life on one side, and on the other side ደግሞ more intense የሆነ experiences ከዛ ፖቴንሻል ደግሞ ፊውቸር ኦፖርቹኒቲዎች ብዙ ኦፖርቹኒቲን ይከፍታል። ስለዚህ የሆነ ሰው ስታቅ ነው የሆነ ያ ሰው ነው like it's not what you know is who you know እንደሚባለው ማለት። ስለዚህ really ditching it and having one purpose like ከዛ በሙሉ ዲሊት አድርጎ ማስቀመጥ የሚለው ሳይሆን ግን actually self reflect ተደርጎ እኔ ማን ነኝ፣ ምን ጉድለቶች አሉኝ፣ ምን ጥንካሬዎች አሉኝ፣ so ከነማን የኔን ጉድለቶች ሊደፍኑልኝ የሚችሉ እነማን አሉ፣ ስለዚህ ከነሱ ጋር ኮላቦሬት ባደርግና እዚህ መድረስ እችላለሁ የሚል አይነት ላይፍ ስታይል ቢኖር ፕላስ ይሄ ታስክ ቤዝድ ባይሆን ማለት ቀውጧት ተነስተሽ ይሄን ሰራለሁ ለሽ 10 ሊስት አስቀምጠሽ መስራት that's really fatigue ታስክ ቤዝድ ሳይሆን more or less like purpose based, like you know what's the outcome ከሚለው ጀምረሽ ብታይ then you can do it for 2 weeks, for 2 days, for an hour again you do it for the delivery, not because it has to be done. so በዛ ኮንቴክስት ካረግሽው really አሁንም ኤግዞስሽን አሁን anxiety እና ኤግዞስሽን የሚመጣው ምንድነው it's not because you work ስለሰራሽ ወይም overwork አድርገሽ አይደለም። normally human body is really fabulous ራሴ ፐርሰናሊ ስላየሁት ማለት ነው። we can't take in more load እና we tend to work in በጣም under high pressure ማለት ነው like ማለት literally ግን the issue is እነዚህ ነገሮች it's not about ስራ መብዛት ያለ መብዛት ሳይሆን የሚሰራው ስራ ሚኒንግ አለው ወይ like is it going somewhere or am I just like running from a thought like አሁን ብዙ ሰዎች የሚያደርጉት አሉ ሀሳብ እንዳይጨንቀኝ በቃ just I will stick my like የሆነ ቀኔ ሙሉ ሞላና በአክቲቪቲዎች I just do it በዛ ሌቭል ነው የሚለው ፓርት መጠናት አለበት። ያ ደግሞ ለኦንሊ ዌይ ያን ሊደረግ የሚችለው ሰልፍ ሪፍሌክሽን ታይም ኖሮ ኦኬ ማንነኝ ምን ሊያዋጣ ይችላል you can't do everything, you can't do a lot of things but you can't do everything. ስለዚህ የሰልፍ ሪፍሌክሽን ታይም ያስፈልጋል ብዬ አስባለሁ። አመሰግናለሁ። I'm giving it back to Maurice. ልቀጥል yeah okay so the reason why it's imbalance በጣም ጎልቶ ኢምባላንስ የሆነው እና why exhaustionም ከሁሉም በላይ ብዙ አይነት ፕሮብሌሞች አሉ። ግን why the exhaustion is ከፍ ብዬ የማስበው it's because of fully wanting perfection እና the solution ደግሞ ከዚህ በፊት ዳጊን ፍሬዝ ተጠቅሟለሁ everything will still go even though I'm here or I'm not እና ስለዚህ perfection ባደርግ ሌላ ሰው እኔ ባልኖር ስቲል ነገር ይሰራል ፐርፌክት ሆኖ አልሆነ። ስለዚህ I think እሱም ማወቅ ይመስለኛል ሶሉሽኑ። I will give the ball to Gosham. Yeah, so as we are arriving at like managing things like of this scale in humanly possible way ቀደም ሰላሜና ያነሳችሁን ሐሳብ እሱ ላይ ትንሽ ደብል ክሊክ ማድረግ ፈልጋለሁ። የራስን ከመጠበቅ ከሚለው አንፃር ማለት ነው። for example if you want to take this much load, how much of your nutritional need has been taken care? How much of your like for example do you make sure that you eat
enough? Do you drink at least 2 liters of water every day? Like how do you make sure that you are really hydrated all the time, right? Because when you are dehydrated, you think you are not able to do the kind of things that you want to do because you have too much drink. But the actual thing is actually something else, which is it might be your dehydration, right? So, or even like, did you even have like a good breakfast that can take you out like throughout the day, right? So all of those kind of things, like, are you being over dependent on caffeine? So this thing really matters. So like beside the ranking, like you should really take care, like have a framework in terms of taking care of your wellness, right? Because it's only, everything makes sense only when you are well. Like it's not like when you feel well, but when you are actually well. I mean, even currently you might feel that you are well, but I mean, who knows, right? So like if you don't take care of the kind of nutritional need that you have, like for example, simple thing, like is iron deficiency causing a lack of like a sense of being overwhelmed by causing some brain chemical reactions? Like who knows, right? So but at least these kind of things, like if a groundwork is put in place, like you can do it. Something I can agree with what Dagi said. So this area of this stage of your life is the stage where you have to say where you have to open yourself for lots of things, right? There was once upon a time someone gave me a very good advice that changed my life, and that advice was, early in your career you have to say yes to everything because you don't know which one is going to give you your break. But later in your career, like when you become a senior, you have to say no for everything because your attention is going to be really scarce, right? So it's good. I mean, you are having a good problem because you want to say yes to everything, and you should say yes to everything because you don't know which one is going to open your next stage of your life path. So it's a good problem to have, but take care of your nutritional needs. Next. Thank you. So የኔ most probably መጨረሻ ፖይንት የሚሆነው have especially because you don't know which one is really important, which one is not ለሚለው I think because you do everything by yourself. You list the task, you think የትኛው ነው prioritize መሆን ያለበት የትኛው ነው important አይደለም የሚለውና sometimes ራሳችን አንድ የምናይበት አይን sometimes we feel we can do everything, sometimes ደግሞ we don't even ያለንን ፖቴንሻል ሁላ ዝቅ አድርገን የምናይበት ወቅት አለና እነዚህ ነገሮች ከየራሴ የምትዩ በደንብ ከሚያቀሽ ሰው ጋር run ማለት ኦኬ እንደዚህ ያሰብኩን እንዲህ ላደርግ ነው ምናምን ብለሽ talk to the people. I'm sure እንደዚህ አይነት ፍሬንዶች we all have one. So no, I think ይሄ ነገር ከባድ ሊሆንብሽ ይችላል, you think ማኔጅ ታደርጊዋለሽ ወይ የሚሉም ሀሳቦች ይመጣሉና they would always give you a chance to reevaluate them. And I think as a starting point, እንደዚህ አይነት ጓደኛ ጋር ሄዶ እነዚህን ሀሳቦች ማንሸራሸሩ it will help ብዬ አስባለሁ. So ያ ነው የኔ ፖይንት. Thank you. ወደ ልጅ ዳግማዊ ብላቴን ዳግማዊ ብላቴን አርቲስት ዳግማዊ በጣም እስማማለሁ ሁላችሁም አነሳችሁት ጋር በጣም አንድ ኢንተረስቲንግ ፖይንት ነው የተነሳው, especially the point of self care. ይሄን ደግሞ ማነሳው ለምንድን ነው the point of self care? ቅድም ያለ why the main I think አንዳንዴ ምን አለ ሰዎች do things to feel important, like ማለት that could be a reason why, like Magdi is overdoing things or taking on assignments even she doesn't want or she doesn't like because ሰዎችን ማስቀየም አለመፈለግ ይሄ ይሉኝታ ሰዎችን selfless የምንለው ግን ጥሩ ያልሆነ selfless እሺ የማለት like in a sense ግን እሺ የሚባለው no I can actually contribute to it
it can contribute to me. It's a two-way road በሚለው ሳይሆን no I let it kill me if I'm going to die for others አይነት የሚል ኖሽን ይሄ በጣም ዴንጀረስ ነው ብዬ አስባለሁ። እና አክሴፕታንስን ሲክ ለማድረግ ተብሎ የሚወሰዱ ታስኮች I think there needs to be a gauge like okay am I doing it for others or am I doing it because I can I'm willing and I'm actually I have the capability የሚለው ነገር መተመሰራትና መታየት ይኖርበታል ለሁሉም አሁን ያስቀመጥናቸው አክቲቪቲዎች ኦኬ ለምንድን ነው ማድረጋቸው ብለሽ ጠይቀሽ ማድረጋቸው ኦኬ ይሄን ማድረግ ስለምችል ከዛ ደግሞ ይሄን ሪተርን ሊያደርጉልኝ ስለሚችሉ ሪተርን ሊያደርጉ የሚችሉት ነገር they can give you products ማለት you can earn money with them they can teach you processes so you can become a better more efficient person እነዚህ ነገሮች ማድረግሽ or you can meet people so product people process ሁሌ ምን ነው so whatever engagement ያለሽ እነዚህ ታስኮችን okay what do they have in me like what's in it for me የሚለውን I know it sounds sleazy ግን በጣም important ያስፈልጋል ከዛ ቅድም ያላችሁት ምን መስማማው having the time for yourself spoiling oneself every now and then as a form of reward ሊሆን ይችላል having like me time or divine time ያስፈልጋል ብዬ አስባለሁ ይሄ ነገር ሪቹዋል ሆኖ ቢገባ አንድ በጣም ማየው ኢሹ ብዙ ያንግስተሮች ላይ የሪቹዋል መጉደል ነው like ሪቹዋል መጉደል ስለሽ ጧት ተነስተሽ you can እነዚህ ነገሮች self care you don't have to do it like once a year you have ሁለት ሳምንት ምናምን vacation ብለሽ ማለት ነው አይተጠቅምሽ you can do it like every day like ጧት 10 ደቂቃ meditation could be rituals ካደረግሽው it's profound so such kind of ritualዎችን ማስቀመጥ so ምንድነው ከጧት ጀምሮ እስከ ማታ ምን አደርጋለሁ የሚለውን ካስቀመጠ በኋላ ሁሉም ሙሉ መሆን አይተበቅበትም just ጧት ሪቹዋል ሊሆን ይችላል የማታ ሪቹዋል ሊሆን ይችላል or የምሳሳት ሪቹዋል ሊሆን ይችላል እነዚህ ነገሮች ግን ለሆነ ለራስሽና ለዙሪያሽ ላሉ ሰዎች አድም ያደርጉ ነገርና ዲሲፕሊን ያስተምሩሻል so having a ritual is very very important you can do it by yourself there are apps that help you to kind of get your rituals ግን ከምትቀደም ሚኒንግ ያለው ከሆነ ሪቹዋሎች ናቹራል ነው ስለጧት ተነስቶ መጸለይ ሊሆን ይችላል ሜዲቴት ማድረግ ሊሆን ይችላል ከዛ ውሃ መጠጣት ሊሆን ይችላል ጥሩ ምግብ መብላት ሊሆን ይችላል የሆነ ቁጭሎ የምሳጤ የጥሞና ጊዜ መውሰድ ሊሆን ይችላል እነዚህ ነገሮች ተብሎ መቀመጥ አለ ይሄ ነገር ይሄን ይጨምርልኛል ይሄ ነገር ይሄን ተብሎ ዴይሊ ሪቹዋሎች ጋር ቢገቡ you can live always እንደ አዲስ ጧት ስትነሺ እንደ አዲስ ሰው ይሆንሽ መስራት ትችላለሽ ስለዚህ focus on rituals and also like have a ritual ሰላም እንዳላችሁ ምክንያቱም ሪቹዋል ከሌለሽ you thinking of everything ሪቹዋሎች ካሉሽ ብዙ ሰው የሚያስበው ሪቹዋል ያለው ሰው ብዙ ያስባል ነው ግን actually it's the other way if you have rituals there are small things you think of because አብዛኞቹ ኢኔት ሆነው ናቹራል ሆነው ኦሬዲ ይደረጋል ጧት ተነስቶ መጸለይ ለምሳሌ ብዙ ሰዎች ናቹራል so they don't consciously think of okay ተነስቼ ጸልያለሁ ሳይሆን it's just a natural phenomenon like ሽንቱ ሲመጣ ሰው ሄዶ እንደሚሻና like ሲነሳ የሚጸልይ ሰው አለ so it becomes automatic that it doesn't cost you an actual brain energy consume ያደርጋል ስለዚህ you have like when you have more ጥሩ የሆኑ strong የሆኑ meaning የሚሰጡና purpose driven የሆኑ rituals you'll have plenty of energy to do more things so like አዲስ መሰራቸው ነገሮች በጣም ኢምፖርታንት የምታያቸው ነገሮች ካሉ you actually make them part of your ritual ለምሳሌ doing your research you can do it like one paper a day or two papers a day like ጧት ነሽ የሆነ 30 ደቂቃ የሆነ ነገር ታነብሻለሽ እሱን you put it in a document ታታስቢው after 30 days you have a 30-page document which is profound ማለት ነው ግን usually የለመድነው ምንድነው የሆነ ታይም ላይ አስቀምጠሽዋል doing my thesis ብለሽ አስቀምጠሽዋል how your brain is thinking of it is የሆነ ሳምንት ወስጄ በቃ አልጠግረር አይነት ነው ያለው እና that really like the more you push it the more anxious የሆነ ይመጣል ምክንያቱም የተረገፋ ግን ታውቂዋለሽ ግን ገፍተሽ ደብቀሽ ያስቀመጥሽው ነገር ስለሆነ more painful የሆነ ይመጣል ያስባለሁ so have rituals to take care of yourself to break down your tasks into daily manageable የሆኑ በጣም ትንሽ ታስኮች ቅድም ያሉት አለ እነሱ like meaning ይስጣ የምትሰሪው ስራ የሆነ ቦታ የሚደርስ መሆኑን እመኝበት I think you can do እና እኔም ጎሸም ኢማን ካለው ጋር መስማማው this is not your time like to choose this is time for you to explore and see what possibilities potentials ያሉ ስለዚህ new processes የምትማሪበት አዳዲስ revenue streamዎችን ቼክ የምታደርጊበት አዳዲስ ሰዎች ኢንፍሉዌንሻል ሰዎች እና አንቺ ራሱ እንዴት ነው ኢንፍሉዌንሻል ሰዎች መሆነው የሚለውን የምታጠኝበት ስለሆነ I will not recommend completely to chop like what you're doing ግን like ራስሽን አስቢበት you are more important than whatever you're doing እና ቅድም እንዳልኩሽ ራስሽ ባትኖሪ መሰራቱ አይቀር there will be someone መጥቶ ይሰራዋል ስለዚህ why are you like
thinking you are the only one that can do that job. So avoid hey I survive, like I am alive because to serve እና በቃ ለራሴን ኬር ማድረግ የለብኝም ኮምፕሊት ሰልፍለስ መሆን አለብኝ ብሎ አቴንሽን እና የሰውን አክሴፕታንስ እና አፕሪሺዬሽን መጠበቅ it's a good thing ግን it should not be the main thing ብዬ ነው የማስበው። አመሰግናለሁ። Thank you everyone. ካሰብነው 30 ደቂቃ ከስሩ it's really nice. So የመጀመሪያው ራውንድ አልቋል። ቀጣይ ወደ ፕሮቮኬሽን ሄድና ከፕሮቮኬሽን በኋላ everyone እነዚህ የተነሱትን ሀሳቦች ሰብሰብ አድርጎ የራሱ የሚለውን አንድ ነው የሚያመጣው። ዳጊ እንዴት ነው? አንድ ሙሉ የሆነ ይሄ ብሎ ይቀርባል። አንድ ሶሉሽን it could be combined computed እና like compared ሆኖ ፊልተር ተደርጎ ሊሆን ይችላል። አንድ ሶሉሽን ግን doesn't necessarily mean አንድ አይዲያ ብቻ ማለት አላችሁ። ግን combined ሆኖ አንድ የሚመስል ትልቅ አይዲያ። እሺ thank you. So ወደ ፕሮቮኬሽን ሄዳለን ማለት ነው አሁን። Yes. ማን እሺ ፕሮቮኬሽን እንዴት ሼር እንደማደርገው አይ ዶንት ኖ give him some privilege. ቆይ Why you have privilege boy? ቆይ ጉግል ዶክ ላይ ዝም ብዬ ቁጭ ላድርገውና እሱን ሼር ላድርገው መሰለኝ። ኦር ደግሞ ከቴሌግራም ግሩፕ ላይ ሼር ታደርጉት። ኦኬ ሰላም ይለሽ እዛ ፖስት ላድርገውና እንግዲህ እዚህ ጋር የሚያሳየው ይሄ ነው የመጀመሪያው ወይ ማን? ኦኬ ሶ ላይክ ምንድነው የለመድነው? እንግዲህ መስኮት ነው የለመድነው። ብዙ ጊዜ የለመድነው መስኮት እስከ 4 ማዕዘን የሆነ መስኮት ነው። ይሄ መስኮትን ልዩ የሚያደርገው ነገር ምንድነው? it's actually at the corner። ስለዚህ multiple side ያለው like cubic የሆነ window ነውና like the question is would you want to have a room like this? That's a question. Next one. ይቅርታ ይሄ እንግዲህ ሳውና ባዝ የምትወዱ ካላችሁ እዛ ለማግዲ አሪፍ ነው። considering what I mean my grandmother says currently ያለው ብርድ ቆማጣ ያሳቀፋል ይባላል እና like if you want to get rid of the bird like if you want sauna bath. Next one. Nice. Hey, እንግዲህ would you want to be served in your bathroom with such a gentleman?
like of course you can change your I mean the line that says so I mean you can use different words. Next one. Yeah. So this one is it's basically it's like right after you use the toilet, it will have your butt stamp. So your butt stamp is so this hello. You see, even እዚህ ጋር Yes. it was a guy. Yeah, so like if you want to know who has sat before you and stuff like that, I don't know, like some people may have such fetish. And the next one. አለቀ? I got Next one. ይሄ ለማናጀር ለፕሮጀክት ማናጀር የሚዘጋጅ ነው። Yeah, so you could I mean if you want it, if you want this by your bedside, this is something like in Ethiopia we don't use fan that much, but if you are living in hot countries like Singapore and stuff like that, like you are always using fan, and if you want to have a ንጹም እንደ ሄሊኮፕተር ነው ግን yeah, like I mean like you can go and sit in it, and if you want to feel some kind of like an army man in your home, probably you could use this. And the final one is going to be like if you love burgers, and if you like to have one of this, you can have the next one. Wow. So my final question is going to be የበርገር ሆድ መያዣ የበርገር መያዣ ይሄ ማዮኔዝ ምናምን እየተንጠባጠበ እንዳያስቸግርሽ ማለት ነው basically. Oh wow. So የሆነ ስኩዊዘብል ነገር ስለሆነ ስኩዊዝ ያደርግሽ ዘምጫለሽ ማለት ነው። Anyways, those were the provocation points, and you could rank in the interest of today's seeker. I would want you to rank your top 3 list of things that you like from what you saw. የመጀመሪያ ብቻ መልጣኛለሽ ንገረኝ። የመጀመሪያው አቺ ካምፒንግ ላይ ስቴሽን አርገት ዋን ሳይድድ መስኮት ቀርቶ እንደዚህ እንደምታዩ ኪዩቢክ የሆነ መስኮት ነው? ኦኬ እሺ I will rank them. Basically የቤትሽን መስኮት ኪዩቢክ መስኮት ማድረግ ማለት ነው። Okay, I'm ranking them. ቴሌግራም ላይ ማየት ስለሚችል ሁሉም ከዚህ ላይ ላጥፋ ስቶፕ ሼሪንግ ልበለው? Yeah, I mean like Telegram ላይ available ሆና ኤኒዌይስ ምንድነው to make it more fun, like you could either rank the things that you like, or you could rank the things that you hated the most. So you can say either of them. I'm going to rank them based on what I like. የመጀመሪያው the burger መያዣ is my favorite ምክንያቱም I love burgers እና ሁሌ ከሰው ጋር ስሆን እንዳይ በቃ የሆነ በትክክል ለመብላት ብዬ የምጨናነቀው ጭንቀት you no idea እና ቤት ስሆን አበላሌ ይለያያል። ቤት እንዴት እንደምዝረከረክ ሶፊት ስሆን ግን ይሄ በርገር እንዲህ ነው የሚበላው ቆራርጬ ለአራት ምናምን ነው የምበላው እና I hate that። ስለዚህ that would be amazing አንደኛ።
የበርገር የመያዣው ሁለተኛ የቤት መስኮቱ I like it የሆነ አብሶ ማታ ማታ ሲሆን በጣም ያምራል ብዬ አስባለሁ እና ለየትም ያለ ነው it's new እንዴት እንደሚሆን ማየት ፈልጋለሁ ቤት ውስጥ ሶስተኛ this is very weird but I like the butt cleaner ሶስተኛ it's like I don't know የሆነ ፊልም አይቼ ነበር I don't know የምን ፊልም ይሆን አናውቅም butt cleaner ብቻ ነበረ እና it's like how would it be ብዬ ነበር ጭራሽ ታመጣልኝ it's my but ሶስቱን they're my 3 top favorites እስቲ ቆይ maybe የሆነ አንድ ቆይ የሄሊኮፕተሩ የሆነ overrated የሆነ ብቻ እሱ the portable sauna I feel like it no that's the point Dagi if I had that I wouldn't give myself time it's like I'm working and it's portable it's like already full time in I'll set ለራሴና it's point አጣዋለሁ የሆነ portable መሆኑ it's multitasking ስለዚህ I hate that አንደኛ yeah like ስለዚህ thank you for the amazing provocation Imanel ኳሱን ወደ ሰላሚና thank you መቅዲ እሺ ከመስኮቱ ልጀምር ግን በኢትዮጵያኛ አይን ያያየነው ከሆነ ለሌባ በደንበኛ ስለሚያጋልጥ አይመችም personally ግን I would really love it ሁለተኛው በጣም ድንጋይ ብቻ ነው ይዞ መውጣት የሚጠበቅበት ምን አሳባለ ይሄ የቶይሌት ስታምፕ it's really fascinating especially public ቶይሌቶች ላይ ቢኖር በጣም ጥሩ ነው የተቀመጠበት ያልተቀመጠ ምን ያህል ጊዜ ተቀምጦበታል ግን በሂት based on heat ቢሆን ጥሩ ነው ስታምፕ ያደርግብሃል ፕላስ እሱ it will hold until heat እስካለ ድረስ ማለት ነው የዛን ስታምፕ እንደዛ ቢሆን ጥሩ ነው the bath is ideal ይሄ በተለይ ለኛ ሀገር በደንብ ነው የሚሰራው እንጂ ዱላ መቀርቀሪያ ዱላ በየመኝታ ክፍላችን አስቀምጠው ነው ኬስ ከመጣ ብለን ስለዚህ ቴብል ከሆነ ይመቻል ያስባለሁ the thing ደግሞ I hate is the burger እንትን መያዣው ማለት ለምን it lacks the sense of ይሄ የበርገር ሴንሱን ያጣል ሰው እንዴት እንደዚህ አድርጎ እንደሚበላ አይገባኝም እንዲህ ነው ተይዞ በርገር የሚበላው so መግዲ I'm always annoyed people ቆራርሰው በሚበሉ ነጣጥለው በሚበሉ I mean wherever you are it has to be eaten like this messy ቢሆን ብዬ ነው የማስበው ስለዚህ እንዲያውም በሱ ነው የተናደርኩት what if you are in hurry and like you are multitasking and you are rushing home what if you just don't have the luxury of like አሁን እንዳልሽው በሁለት እጅ ይዞ ምናምን ነገር ፊት ለፊት ያያየሽው then ማለት መንገድ ለመንገድ በርገር እየበላሽ ሂጂ ነው የምትለኝ like think of it busy people or are you saying busy people should eat burgers ለኔ personally no ይሄ የሚያገል ነው like busy people burger አይብሉኛልማ it's okay አልኩኝ እኮ መቅዲኩ በጣም ተመችቷታል እሷ እንዳሉ ሰዎች it's okay for me ብትጠይቀኝ ግን I would rather burger ስለበለው ነው no I'm just adding a discussion point I understand burger ለዳጊ ጊዜ ለመግዛት ነው ገብቻለሁ no I thought I'll buy you some time yeah you both me a lot of time to think about it I think obviously የወደድኳቸው እኔ normally I'm a practical I usually love things that are practical it was always my dream to have like my bedroom ceiling mirror or like መስታወት like a see-through መስታወት so that you can I know it might sound cliche yeah seeing the stars and stuff like that would be really interesting practicality wise it's possible yes but if you are like living on a villam I've seen places like that so it's possible na corner ላይ መሆንና 3D መሆን ደግሞ it creates that additional እንትን I think ከሌባ ጋር አንፃር ያን ያህል I don't think የሚከፈት ነው አይመስለኝም it's just still no
always የምታይበት ነገር ነው በጣም አሪፍ ነው ይሄን ማስበው the walking sauna is terrible really really terrible like imagine like meeting room ቁጭ ብለሽ ወይ ውስጥ እየተንተከተክሽ it's like you're having a meeting with people that's really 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 like gross ማለት ነው the same happens the same with like the butt stamp that's also really gross especially okay if it's like my home and that's me and my wife okay it's okay get guests ሲመጡ like there are a lot of things that come to my mind I don't even አሁን ቅድም ስትል ነበር ሰላሚና you knew but what if you want to troll your guests yeah exactly so fun part አለ ግን ቅድም it comes like such kind of things come with their consequence ቅድም ለምሳሌ ሰላሚና knew it was a male right now you're like every time you come in you're going to compare like oh my god what's this like now that would be terrible for you have someone in your home using your toilet and that's really awkward what if you have a toilet only for you and your wife and that's then another for a guest እና የገስቱ ላይ ይሄ ነው ወይስ የኔ ላይ no like on yours yeah that would be perfect that would be romantic you know the other one get used to it you want to get used to it I don't want to remember like if someone was using the toilet before like I really don't want to have that picture in my mind like especially if it's a man like man like I don't want to see a man going out of a toilet and I avoid that particular toilet if I see that man especially if I'm sitting one like what but partner I hate birth partners like literally so it's really terrible yentunum it's really ማለት I'm not yeah helicopter it's really is that also like really really unpractical no plus just stupid downright stupid ነው ማለት ነው ለኛ ሀገር እንዳልከው ቀደም ማሜን ይሰነሰ the table is good the table is really good not for like የሚሆን መጥፎ ሰው ዴማ ምናምን ማባረሪያ ሳይሆን domestic violence አይደለም it's actually project managerን ለመደርደር ነው እየሰራ ምናምን but if he gives you more or if she gives you more tasks like I would tell you can and I maybe having a punching a piñata ነው የሚሉት አይደል having something you can መደበደው ነገር ቢኖር ጥሩ ነው ስትናደድ ያ ነገር አመጣም ሲል ውልቅ አድርገው የሆነ ትራስ ተደበደብበትና you kind of exhaust የሆነ anger እና the burger holder is the best it's the best like I don't know why like እንዴት ሰዎች እንዳላሰቡትም ራሱ ግራ ገብቶኛል why do we have this already like መግዛት አለ እኔ ቤት ተቸኩዬ ስወጣ like they give me in a plastic bag which is terrible I don't know how to manage it you eat the plastic and then it's ወይ በሶፍት ከተጠቀለለ like especially መንገድ ላይ ያሉት የምትበሉት ከሆነ it's just perfect I'm just again thinking of okay ሙሉን ያስቀምጠኛል ወይስ ኮነንትን በኋላ ግን ትንሽ ትሆንና I have to use my hand again እና እሱ ጋር I think it's a problem right ጭምልቅ ያለውን ማለት ነው ሊያው መጨረሻው part I have to actually do this or go in with my when the first 3-4 bites it's really አልሙኒየም ፎይል ሰውኛ ኢትዮጵያ በደንብ አልተለመደም እንጂ አልሙኒየም ፎይል ሳር ቤስት ላይክ አይደለም አይበሰብስም አልሙኒየም ፎይል እንዴ ኖ ቺፕ አይደለማ እንዴ ለፎይል ስንት ብር ነው የሚያስከፍሉት ቴካዌ ስታዝ Have you ever tested aluminum foil? It's everywhere. Yeah, it's everywhere. እኮ ቺፕ ነው ወይ ነው ቺፕ ነው ግን ምን ማለት ነው ኢማኑኤልን ቺፕ ነው ወይ ብዬ መጠየቅ አልችልማ 5000 ብር የሁለት ቀን ራት ስለሆነ አንቺ ሜታፎራ ታውቂም እንዴ እኮ ይወል እንደዛ ሲሆን ማለት why don't you use aluminum foil የገለጥከው አይረጥብም እስከ መጨረሻው ድረስ ርዝራዥም ካለ ይዘልሃል ግን በርገር ሲጀምር ለምንድን ነው እንደዛ እየተሯሯጥክ የምትበላ ነው አርፈ ቁጭ ብላት ነው ኮፊ ሲጀምር ማለት ነው ድሮ ኮፊ ሲጀምር you're just drinking it with a cup yes ግን አሁን እሱን እንትን ይያልሽ መንዳት አትችይም ስለዚህ you will spill ከዛ እነ ሳርባክስ ምንድነው ያደረጉት like ከደኑትና በክዳን ከዛ በሲፐር ምናምን አድርገውት ከዛ like it actually expanded their market ማለት ነው ስለዚህ የበርገር ማርኬትን ያሁን አስፋ ብባል you would I'm sure በደንብ ያዋጣሃል እንዴ እነ መቅዲዚ እንኳን እኮ 4-1 ነው 6-1 እየተመራው ነው አሁን ራሱ
you have based customers. አሁን ለምሳሌ ሐዋሳ ጨርቃ ጨርቅ ብትሄጂና like how do you make everyone eat burger while they are at work ተብሎ ቢሰጥሽ እንትን መቅዲ የምትሰራው ሸሚዝ ላይ ስታምፕ ያለው ነው የሚወጣልኝ የበርገር እሱ እንዳይሆን like no እሱ እንዳይሆን ምንድነው የሚደረግ በቃ you give them ምክንያቱም ከበሉ ደግሞ they will work enthusiastically you like as a manager you get a good output give them proper time በስራት ቁጭ ብሎ ተረጋግተው እንዲበሉ ምግብ ስራ አይደለም it needs its own time no ይሄ እኮ ማለት it's a side እንደ መክሰስ ነው በይውሽ እሺ I would agree ኢማን እኔም ላዝግ ፈልጌ እንጂ I would understand አደርጋለሁ it's not only for me በቃ I can't እንጀራ በሹካ እንደመብላት ብላችሁ አስቡት ኢማጂን የፒዛ ምን አይነት ሊሆን እንደሚችል የበርገር እንዲህ ከመጣ የፒዛ ደግሞ ትራያንጉላር ነገር እዚህ አለ የፒዛ ትንሽዬ ካርቶኖች ማለት ነው ካርቶን ናቸው ግን ትንሽዬ ማለት ነው በቃ ትራያንጉላር ናት እሷ ውስጥ ከተሽ ነው የምትበያት ፒዛ ስላይስ ስለሚሸጥ ማለት ነው ፒዛ ሙሉ ሳይሆን ስላይስ ማዘዝ ትችያለሽ አንድ ስላይስ ኦልራይት ስለዚህ እንደዚህ ከሆነ ዳጊ ሁለተኛው ምን ይላል ምን ላይ ነው ምን ማለት ጨረስ በርገሩ ነው መጨረሻው he likes the burger the most the burger holder okay cool ወይኔ ምንም not too much እናስረዳሻለን if I'm asking ሰላምና ቴክ ኦቨር ታደርጊያለሽ እየነጠጠሽ አያነበብኩ ነው ሃይ ወይኒዬ እንኳን ደህና መጣሽ I think this is her first time ወይስ ተሳስቻለሁ perfect this is my first time እንዴት ነሽ በጣም ብዙ ዝና ሰምተናልና በጣም ደስ ብሎኛል ራሱ ስለተዋወቅኩሽ ሃይ ካሜራውን ላብቻለሁ ባሪ oh my god I know በሚገርም ሁኔታ ፕሮግራማችን ወደ ማለቁ እየሄደ ነው ግን አምና ሹር ቴሌግራም ላይ ሂቺንግ ፖይንቱን ካየሽው አላቅም ዛሬ ሰማን ዲረስት ከሆነ ሜምበራችን የመጣ ፐርሰናል ጥያቄ ነው ላይፍ ላይ ያሉ ብዙ ታስኮች አሉ እነሱ እንዴት አድርጌ ማኔጅ ላድርግ ዊዛውት ራሴን በጣም ኤግዞስት ከማድረግና ስትረስ ውስጥ ከመተት በተሻለ የሚል ነው እና ብዙ ፖይንቶች ተነስተዋል አሁን ወደ ፋይናል ሶሉሽን ወደ ማቅረብ እየሄድን ያለ ነው which is አሁን ፕሬዘንትድ ይሆናል I don't know እንትን ዊሊንግ ከሆንሽ ሌላው የሚያቀርበውን ሶሉሽን አይተሽ የራስሽን ምክንያቱም አሁን የምናቀርበው ሁላችንም ቅድም በተነሱት የአይዲያ ሽርሽሮች መሃል የተነሱትን ሰብስበን ነው የምናቀርበው አንድ ሶሉሽን አንቺም ከነሱ አይተሽ የራስሽን ፋይናሊ ሰጀስት ማድረግ ትችያለሽ I will give you time like ሁሉም እንደሚያቀርበው ማለት ነው Okay, I think I rather listen to you ለመጀመሪያው session. Good. All right. Nice. እሺ እንደዛ ነው ግን የፕሮቮኬሽን አይዲያው ላይ አይተሽዋል ማለት የምትፈልጊው ነገር ካለ ዳጊንም ጭምር ማለት ነው ያኛው ዳጊ አይደለም ሚስላስ ዳጊ ሳይሆን ይሄኛው ዳጊ yes please የተመቸኝ አንዱ ብቻ ነው ማለት ተመቸኝ የመስኮት ብቻ የተመቸኝ ሌሎች አይስበር ጋር ስቱፒድ ናቸው እያሰብኳቸው ግን የመስኮት በጣም ልዩ ሀሳብ ነው አሁን ዝናብ ሲዘንብ ምናምን አስቡት like ለየት ያለ እንትን ይሰጣል so ለዛ የተመቸኝ ሌላ ደግሞ ለሁላችሁ እንትን ሶሉሽን ቢሆንም አይደል ነው አሁን የመጣልኝ ሀሳብ መግዲራት መሰለኛል ትንሽ ተዋክበሽ ነበር መሰለኝ ምን አልከ ሰምቻ አይ ማን ነበር የተቸገረው በፕራዮሪታይዝ ለማድረግ ኢሹ that's me okay I think the same similar ችግር አጋጥሞኝ ነበር ሰሞኑን እና ወንድ ተሰማኝና ሁሉም መስራት ተወኩት for the past 2 days ምንም አልሰራውም ፈታ ስል ቆየው ምናምን ዛሬ ስነሳ አንዱ ልስራ አልኩ ሰራሁት አሁን አንደኛውን ጨረስኩት
ሁለት ይቀረኛል ነገና after a few days ሰራው ሻመት አይኖርምና just don't overthink አታርቂ do what you want and do what you can ከዛ በቃ በተረፈ reward yourself ብዙ እንትን ክላስ በቃ ሶቻ ማለት ነው thank you ዳግማይ አትጥፋ ደግሞ ሁሌም ና join us እሺ ስለዚህ ሁሉም ሶሉሽኑን ቴሌግራም ላይ ይላክና ሰማን ልኳል እንዴ ኦሬዲ የሆነ የገባ ሜሴጅ አለ አይደለም እሺ ሶሉሽናችንን እንላክና እዛ ላይ እንግዲህ ይልከሻል ልልክ ነው ነው ያስተካክል እሺ እስከዛ ድረስ ግን ወይኗ አይተሽዋል እንዴ የእንትኑ የፕሮቮኬሽን አይዲያው አይ አላየሁትም ኦኬ ንገሪያት ወይ ላይክ እንትኖቹ ቴሌግራም ላይ አንደሽ አይደል ቴሌግራም ግሩፕ ላይ Oh, the things that you saw in Telegram and the things that you asked a question about. So which one do you like? Which one do you hate? Probably like you could. Okay. እንትኖቹ እነዚህ ናቸው ይኸውልሽ ከዚህ ላስጀምራቸውና እነዚህ ናቸው አሁን በአንድ መስኮት ከመናደርገው እንደዚህ ኦልሞስት የሆነ 3D በሚመስል መልኩ መስኮታችን ቢሆን ይሄ ደግሞ ፖርታብል ወይም ተንቀሳቃሽ ሳውና ነው ይሄ ደግሞ ቶይሌት እንትን ነው ቶይሌት ፔፐር ሆልደር ነው የሚባለው እና ከላዩ ጥቅሱን እንደ መጫሽ ማድረግ ትችላለሽ እንደዚህ አይነት ቢሆንስ ኖርማሊ ፕሮቮኬሽን የምንላቸው ምንድነው ሐሳቡ ከሰምዌር የመጡ ከኢትዮጵያም ሊሆን ይችላል ከውጭም ሊሆን ይችላል ከኤኒዌር ብቻ እነዚህ አይዲያ መተው አገር ቤት ኢምፕሊመንት ቢደረጉ ኦር ፐርሰናሊ አንቺ ኢምፕሊመንት ብታደርጋቸው ምን ይመስልሻል የሚል የአይዲያ ሽርሽር ነውና ኦኬ ኢማን ነው ለዛሬ ፕሮቮከራችን እሱ ይዟቸው የመጣው ፖይንት ነው ከዚህኛው ጀምሮ ግን ኢማን ራሱ ቢቀጥል በጣም ነው ደስ የሚለው I'm gonna say basically what I mean like it has a special sensor which imprints the butt of the person who sat on it so when you go to toilet you will know who has sat before that so it's like just a butt imprint ሌሎቹን ሰላም ይናቀጥ ይሄኛው ደግሞ የመስታወቱ ድረስ ነው መጀመሪያ አውርቻ ነው ፓፒዬ ነው እሱንማ like ይሄኛው ነው አርተሽው ኪቢክ እንዶ ተናገረች እኮ ይሄኛው ደግሞ እንትን ነው እቺ የናይት ስታንድ ቴብል ናት እንደምታያት ኖርማሊ ስትነቃቂው ብቻ ባትና እንትን ይሆናል ጋሻ ይሆናል ይሄኛው ደግሞ ቬንቲሌተር ነው ግን ሞሮፍ በሄሊኮፕተር ሞድ የተሰራ ማለት ነው እቺ ናት እንግዲህ የበርገር ሆልደር ተብላ አንዳንዶቹን ያስደሰተች አንዳንዶቹን ያስከፋች ነው ብዙን ያስደሰተው ጥቂቱን ያስከፋው ኢንስቴድ ኦፍ በፌስታል ወይ በሆነ ነገር ከመያዝ እንዳይንጠባጠብሽ በእንደዚህ በፕላስቲክ እቃ ነው ፕላስቲኩም ይሄ እንትን ነገር ነው ስኩዊዘብል ነገር ነውና what if we use this የሚል ነው አይዲያው ሶ እነዚህ ናቸው ከነዚህ ውስጥ በጣም የተመቸሽን ሶስቱን ኦር ያልተመቸሽን አንስተሽ ዲስከስ ማድረግ እንችላለን ኦኬ thank you you did it no any so far I like the burger one interesting okay ማርኬት እያሰፋ ነው ኢማናት የበርገሩ who knows we might even start it tomorrow good እንዲያም ሪዩዘብል ነው የራስን ይዘህ ትመጣለህ በርገር ስታዝ ቴካዌ ቃን የራስን
አይደል? Yeah, that's the point. ጊዜን ስሮ That's the point. ከሚሆን Environmental friendliness, Okay. of course. That's the point. Like That's like really carrying your own nice. water bottle. yes አሪፍ ነው። ያልተመቸሽ የትኛው ነው? pointless የሆነው ለምሳሌ for me it's the bath. Oh, she doesn't like working print. Yes, no one. No, likes it. not the bath. So actually, I think it should be there in public toilets. Like, thank you. Okay. I don't think I would ever sit Heat sensor on any toilet though. Oh. What I don't like is that he table with a button shield የሚሆነው አለ አይደል? I don't like that. I don't like that. አንቺ I don't think ሌባ it's useful. አያውቅም ማለት ነው ሰፈር ቤት ያ ቃል ግን I rather run. She's a parkour. ከቤትሽ ወዴት ትሮጫለሽ? ከቤት አትወጪም? ዘራፍ ብለሽ ከቤት አትወጪም ማለት ነው። ዳጊ እንዲያም ሰጀስት ያደረገው ለቢሮ ነው። እዛ ቢሮ አምጥተው በስራት ሲያጨናንቁሽ ለፕሮጀክት አውጥተሽ ዘራፍ እንድትይበት ፈልጎ ነው። So it's really nice. እሺ ሶ ይሄን ያህል ካልን ወደ እንትን መሄድ እንችላለን። አዎ ወደ ሶሉሽን ማቅረብ አይደል? ሼር ማድረግ ልጀምር? እሺ አዎ እሺ ያው ከፓፒ ማለት ነው። ፓፒ ጀምር። እሺ go ahead. Can you close it and open it again? ማነው ታዋቂው ሰዓሊ? ዳቪንቺ ነው? No, ዳጊቺ ነው። No. Davinci. You look like a painter. Yes. Voilà ma chérie. Very hot. Very So hot. እንጀምር። አሁን ሼር አድርጊ። ስቶፕ አድርጊውና ሼር አድርጊ። ምን ነው ስቶፕ አድርጊ? በቃ አሁን ሼር አድርጊ። So I called it the Makdi transformation, the Makdi 5-step transformation framework. I called it framework. So it has like, as you can see, 1, 2, 3, 4, 5. ተቆርጧል እንዴ ታችን ነው ወይ ዙም ኢን አድርገሻል? ኧረ ባንክ አላከውም ባከራስ ተቆርጦ ነው ግማሽ ነው የደረሰው? yes ድጋሚ መላክ ትችላለህ። ነው ወደ ላይ ነው እንጂ አምስተኛው ላይ እኮ ነው ፓፒ። ቀስቱ ነው የተቆረጠው። እሺ ቀስቱ በጣም ኢምፖርታንት ነው ብዬ ነው። እሺ እና ኢማጂን እናደርጋለን ችግር የለውም። so self reflection የመጀመሪያው self reflection ነው መቅደም ያለበት ብዬ አስባለሁ። ማለት ይሄን እንደናያሰብኩት መቅዲ ቴክስ ይሆናል። one day 2 day a week የሆነ get away like literally መሄድ አይጠበቅባት ምን ቦታ ግን it takes that time. It could be like the whole time. It could be like የሆነ every day የሆነ ጠዋት ከንቅፋነ ተንታሽ ሊሆን ይችላል፣ ማታ ተኛስ ሊሆን ይችላል። ግን በመጀመሪያው self reflection ነው። ስለዚህ the question is I know it's a profound የሆነ ጥያቄ ነው፣ ግን who am I like ማንነኝ መቅዲ ማናት የሚለው ጥያቄ ብዙ ሰዎቻችን ራሳችንን እናውቃለን ብለን እናስባለን፣ ግን usually አናውቅም። Especially we know what there is this part that we know about ourselves, there is this part that people know and we know about ourselves, there is this part again that we don't know and a lot of people know about ourselves, and also there is this part that we and other people don't know about ourselves. So there needs to be on a physically, mentally yes exactly Joharis window የሚባለው ነው like physically, mentally, spiritually እና communally ማን ነኝ የሚለው ጥያቄ መጠየቅ አለበት ብዬ አስባለሁ። who do I have, like what are my strengths, what am I good at፣ ምን ላይ ጥሩ ነኝ፣ ምን ላይ ግን መጥፎ ነኝ
what are my strengths, my weaknesses, ብላ ስለ ራሷ she needs to have like this needs to be like a regular thing. It could be an annual kind of thing or 2 years or every 5 years ይመስላል። ግን this is the first important thing. Who is መቅደስ የሚለው መስራት አለበት ነው። once that's done ወደ ሁለተኛው ይመጣል። ስለዚህ ወደ ሁለተኛው I don't know if you know about ikigai. Again, like once you have that self personal reflection and what you have, what you're good at, like what you already have around you, like from a product, from a process, from people, you have friends, family, እንደዚህ ምን ጥያቄሽ ኮምፓይል ካረግሽ በኋላ now በጣም ሰፊ ስለሚሆን ሂሳቤ ወደ ጎልስ እና ወደ ሚኒንግ መለወጥ ስላለበት ኦኬ what am I good at የሚለው ጥያቄ ደግመሽ ጠይቂያለሽ። what do I have to do, like ምንድነው like what am I good at, what do I love to do. okay so good የሆንሽበት ነገር በሙሉ ተወጁዋለሽ ማለት ላይሆን ስለሚችል ማለት ስለዚህ ምንድነው ሞድ እንትን ቁጥሩ የሆንኩበት ነገር ምንድነው ሞደው ነገር how much can I earn from it ይሄን ነገር በማድረግ ምን ያህል ገቢ ላገኝ ይችላል even can I make a living out of it የሚለው ጥያቄ መጠየቅ አለበት እና does it have impact ይፈጥር ይችላል የሚለው ጥያቄ ከጠየቅሽ በኋላ if this have like the same new በሙሉ መልሳቸው ተመሳሳይ ከሆነ then you have like that ikigai, which is that one thing that you're good at, that you love to do, that you can make you money and also that you can do always. ግን የሚለያዩ መልሶች ካሉ what you're good at you know ለስራ ተከፍሎሽ እየሰራሽ what you love to do maybe as a hobby ልትሰሪ ትችላለሽ what like earn ማድረግልሽ ነገር as a part time ወይም እንደ መደበሪያ ልታደርጊው ትችላለሽ ግን you can mix and match and find okay ይሄኛው ለእንጀራ ይሰራዋለሁ ይሄኛውን ግን ስለምወደው part time ከጓደኞቼ ጋር እሰራዋለሁ ሚል ሰመራይዝድ ይሆናል ማለት ነው። ይሄን ሰመራይዝ ከሆነ eventually you have a destination now. Like there is this bigger vision or meaning that you want to go to. So like people I know it's shady ግን mission statement I want to be this person, I want to be this person in this life እና ብለሽ የሆነ it could be one statement that you can rephrase so that it's not it can't change on a daily basis. but one no important ነው ፎከስ እንዲሰጥሽ ነው እና መሰራቸው ነገሮች ሚኒንግ እንዳላቸው ማሳየት እንዲችል ነው እንጂ አላማው ከሱ መቀየር የለብሽም የሚል ሐሳብ አይደለም። so once you have this then ከሱ በኋላ once you have your north star or your northern compass ከዛ now you break it down. so እዚህ ነው መድረስ እንፈልገው ስለዚህ የምችላቸው ነገሮች እነዚህ ናቸው የምወዳቸው ነገሮች ናቸው ስለዚህ እነዚህ ማድረግ አለብኝ ከሆነ መማር ካለብሽ እማራለሁ ማወቅ ስኪል ማዳበር ካለብሽ ስራ ፈልጋለሁ እና ብለሽ ከዛ you make it a ritual. so every day አሁን ስራ ለምሳሌ ያለኝ ምት ከሆነ every day ከጠዋት ስነሳ or before you go to bed okay ለ15 ደቂቃ I will look for jobs like or I will think of what I could do አሁን ባሉኝ ኔትወርኮች አሁን ባሉኝ ዙሪያ ባሉ ሰዎች who can I ask for a favor እና የሚሉት ያገር ማስተር ይችላል to give it 15 minutes ቀደም ስንለው ነበር you can እንትን ማድረግ ትችላለሽ like አውርደሹ self care ለምሳሌ on a daily basis like 10-15 minutes stretch እና meditate ታደርጊው ይችላል you can keep a gratitude journal where you are grateful for the things you do and you give like a mental ease journal where ጭንቅላት ላይ ያሉ ነገሮችን ጽፈሻቸው አንዱን ታደርጊበት so you can do have like these rituals maybe you can write them for 50 ምናምን ከዛ በጣም ኢምፖርታንት የሆነ መጨረሻው ነው አምስተኛው then ከዛ በኋላ you don't have to do this on a daily basis. I love the role centered week planning technique where once you have the rules Salamina can you close it and open it again. I'm pretty much sure like this is not the thing. እንትን ቴሌግራሙ ላይ እርግጠኛ ነኝ ቴሌግራሜን ተፈታተንከው በጣም ስክሮል አድርጊ አይሹ ለየት ያለ ተጨመረ ነገር አለ አሁን ክፈች አረ ሶ አይሹ ከዛ አምስተኛው ላይ የተጨመሩ ነገሮች ሶ ሮል ሴንተርድ ዊዝ ፕላኒንግ የምንለው ስራዎችን አሁን በጣም ኢምፖርታንት የምታያቸውን ስራዎች you have to plan them once a week. You don't have to do the task list on a daily basis. It's really exhausting. Every day ጠዋት ተነስተሽ ዛሬ ይሄን አደርጋለሁ ከዛ በኋላ ማጥፋት it's really exhausting. I've seen it on myself, I've seen it on other people, and it's not actually recommended. What's best is what you like በጣም important የምታያቸውን ስራዎች you plan them ahead throughout the week. Then you'll have free times. And that free times you can create new networks, you can try out new experimentation, you can have like new rituals in that, and you can have like that breathing and a joy time in your channel, which actually in the future can turn into a potential
network and maybe future lifestyle ማለት ነው so I personally have these 5 things so me and God like ራሴ የምለው ፓርት ስለዚህ always week plan ሳደርግ ለራሴ ብዬ ፕላን ማድረጋቸው አሉ so that could be መጸለይ ሜዲቴት ማድረግ ማንበብ እነዚህ ነገሮች ነው ሊሆን ይችላሉ ማንበብ ኤክስፐሪመንት ማድረግ እነዚህ ሊሆን ይችላሉ ከዛ ፋሚሊ እና ፍሬንድስ ደግሞ ብዬ ማስቀመጣቸው it could be calling someone and maybe I don't know kissing my mother every time I come back home like it could change like hanging out with friends having good time like finding new networks talking with new people ሊሆን ይችላል ከዛ ሄልዝ ደግሞ ይኖራል ሜንታል ፊዚካል እና ስፒሪቹዋል ሄልዝ ላይ ኦኬ ወርኪንግ አውት ስትሬቺንግ ሜዲቴቲንግ ይሉት ከሄልዝ ጋር የተያያዙ ናቸው ዊዝደም እንላቸው ኦልዌይስ ኦኬ ይሄ ከስራ ጋር የተያያዘ ነው የቅድሙ ሞር ኦፍ ከፐርሰናል ከማወቅ ጋር የተያያዘ ሲሆን ይሄ ግን ምን ዕውቀት በሳምንት ማግኘት አለብኝ so that I can become more professional in what I do or what I want to become so if you want to become an artist then you might need to sketch ባለፈው ፍሬ አዳምስ ነው you need to have a sketchbook and every time you read something about how to sketch and you need to do it if you want to be a musician there needs to be a set time where you learn about vocal how people do it so wisdom እንለው how can you grow your current profession መጨረሻ wealth ነው yes we are not stupid like everyone needs money we need to earn a living so okay አሁን ባለኝ ምን ገቢ ያስገኝልኛል okay እንዴት ነው grow ማድረግ የምችለው how can I look into a new wealth streams የሚለው ማየት እንችላለን so on the fifth like you have a collective of role centered ቢሆኑ week planoች where your jobs your tasks are prioritized and put into and I contribute ትንሽ virtual ስለሆኑ ትንሽ ነገር ነው በጣም contribute ማድረግ ሳታስብ after 2-3 weeks you can actually have like 2-3 months you can have profound change in your lifestyle አመሰግናለሁ thank you back to you thank you ዳይ እሺ ቀለል አድርጌ ነው የጻፍኩት አንደኛ የወደድኩት ነገሮች ናቸው ቅድም ካወራችሁት having goals ወይም ሁሉንም ወደዋለሁ ብዬ የሰራው then what's the point ለምሳሌ Toastmaster join አደረኩኝ what's the goal having a very good public speaking skill like some of the jobs on እያደረኩ ያሉት what's the goal አላቆም ወይም I'm just doing them እና እነሱን having goals እሱ በጣም ወድጄው ሁለተኛ having habitoቹም not just habits ይሄ permanent habitoች ይሄ አንድ ጀምሬ የምለቀው አይነት habit አይደለም I have tried you've no idea like ማለት ጀምርና ተዋቸዋለሁ ግን consistency the 21 days rule ይባል ነበር አሜት 61 days የሚባል ነበር ግን I think it should be more than that የሆነ ከሶስት ወር መብለጥ አለበት ማለት ግን a habit create ማድረግ እንዳለብኝ ገብቶኛል the last one is self care which I really lack ስለዚህ I think self care ለሌላ ሰው ዛሬ የሆነ ሰው ጥሩ ቃል ነግሮኛል ለሌላ ሰው የምትሰጪውን ለምሳሌ ለምን ለራስሽ አታረጊው ሌላ ሰው መጋበዝ ከወደድሽ ለምን ለራስሽ ማስጋብሽ እና I think self care is በጣም key ስለዚህ ሶስቱ ነገሮች ቅድም ከሰማዋቸው በጣም የወደድኳቸው ነገሮች ናቸው thank you back to you ራስ መግዲዬ thank you እኔ አይደለም ቆይ አንዴ እንደዚህ አይነት በምን እየላካችሁት ነው በእናታችሁ እንደዚህ PDF ነው ያለው ያ ለሽ PDF ሪደር አራለው እኔ ሼር አድርግልሽ ነው ዛሬ መሮታል ፒሲ እንግዲህ የለም ክፋት ስኳር ልካለን አይደለ እንደመረረውማ አይቀርም ጠግቦ ነው በእናትህ ስኳር እዚህ በሰልፍ እንቆምና መንግስት ነው የሚሰጠን እዚህ በራሽን ይዘን መጣን ሙሉ ስክሪን ላይ ይገባል ወይስ ስክሮል ይታያል አሁን ሙሉ ነው አራይ ምንም አይታየንም what ሌባ በእውነት ምንም አይታየንም ምንም አይታየም ምንም አይታየም ስክሪንሽ ሌባ ነው መሰለኝ አረ ጥጋብ ኦኬ ያ አንደርስታንድ ለምን እንደሆነ ያረግሽው እንትኑን ብቻ መሰለኝ ፒዲኤፉን ነው የከፈተውና እሺ ይቅርታ በጣም ሻውንስ
በስማም ይሄ ስትሪም ላይን በጣም ነው የሚመቸው። ከመቼ ወዲህ ወንዝን የሚያቋርጠው? እሺ ዙም አድርጊው እስኪ። ከዚህም በላይ ላድርገው? ተራ በተራ ይሻላል። እንግዲህ ይሄ መጀመሪያው ቅድም እንደተባባለው መቅዲ ሁሉ አማረች ነች፣ ገበያ ወጣለች እና አሁን ሁሉንም እንድትገዛ እንዴት እናስችላት ነው። ሁሉንም እንድትገዛ እንድትችል ደግሞ ራንኪንግ is required እና አሁን ይሄ ራንኪንግ ራሱ በምንድን ነው የሚሰራው የሚለውን ነገር ስንመጣ እስካሁን የተነጋገርናቸውን ነገሮች በፎርሙላ መልክ ተጨምቆ ለምሳሌ do you have the skill for it? ይሄ ልታደርግ የምትፈልጊውን ነገር do you have the skill for it የሚለው like your confidence about it has to be accounted for it። ከዛም በኋላ urgency ደግሞ እንደ ፕራዮሪቲ ይቀመጣል። is it really urgent የሚለው urgency ይቀመጣል። ከዛም በኋላ ቅድም ያወራ ነው የኢኮኖሚክ ሪዝኒንግ በሚለው ማርጂናል ኮስት እና ማርጂናል ቤኔፊትን እንትን ማለት አለብን ባለው ላይክ ኢፈርቱን እዚህ ላይ ቁጥር ትሰጪዋለሽ። የራስሽ ቁጥር 1 to 10 ሊሆን ይችላል። and then the resource availability has to be taken care of ማለት like you need to account for it ምክንያቱም like if you don't have the resource for it ይሄ የማድረግ ወኔው ብቻ ከሆነ it need to be factored in እና እሱ እንደዛ ካረግሽ like you will be able to rank it properly ማለት ነው። እና with couple of practice it will it will become like a second nature to you። ግን ምንድነው ይሄ ፕራክቲስ የሚረዳሽ ነገር ምንድነው? it will allow you to know like there was a nice metaphor that I like in terms of priority. Someone used this metaphor called the rubber balls and the glass balls. like ስትለቂው ነጥሮ የሚመለሰውና ስትለቂው የሚሰበረው እሱን ነገሮች ስኮር በማድረግ like you will clearly identify them። ከዛም በኋላ ስኮር ማድረጉ ብቻውን ግን የት ይወስድሻል ነው the question። ስኮር ማድረጉ ብቻውን it won't take you that further. You need to have an accountability partner እና accountability partners will shape like the journey ahead ማለት ነው። go to the next slide please። አሁን like አሁን ያለሽን ጀርኒ ስናስበው like early you mentioned in your to-do list currently you have around 44 items እና አሁን እነዚህ 44 items like ሁሉ like the most important ነገር ናቸው አንልም ምክንያቱም እንደ previous slide እንዳየነው we will be ranking them። ራንክ ካደረግናቸው ደግሞ the cream will come to the top. the cream comes to the top እና እሱን ኤግዚኪዩት ካረግሽ ደግሞ እዚህ ላይ ያለውን የላይፍ ፓድ ኦፕሽኖች like it will open for you ማለት ነው። ከዚህ በፊት like የመጣሽባቸው ላይፍ ፓዞች አሉ። እዛ የመጣሽበት ላይፍ ፓድ ላይ like you could have gone so many directions but for whatever reason, for whatever like environmental, personal, like many constraints, like you chose what you chose and you are where you are, right? Now with this
like proper prioritization and ranking, this will also open again multiple paths. እና ይሄ የሚከፈተውን multiple paths ደግሞ ሃንድል ለማድረግ like አሁን ኢንጌጅ ያደረግሽባቸው ይሄ መልቲ ፍሮንት የሆኑ አሳይመንቶች they will open that path የሚል ነው። thank you በጣም እንዴት አድርገን እንትን እንደምንል ግራ እየገባን ነው። እኔ የምለው ቆይ ሰዎች ችግራቸውን ልከው ነው እንደ አንተ ጋር መጀመሪያ ኦሬዲ ግራፊክስ ተስፋ የሚጠብቀን። እሺ ሶ መግዲዬ የኔ ደግሞ እንግዲህ በሁለት ነው የሚከፈለው። መጀመሪያ ታስክሽ ላይ ስፔሻሊ everything seems important ግን የትኛው ነው ኢምፖርታንት የሚለውን ለመለየት start with the meaning የትኛው ነው ለኔ ሚኒንግ ያለው የሌለው የሚለውን አሰስ በማድረግ ማለት ነው። then you need to make cost benefit analysis ሁሉ ሚኒንግ የሚሰጥ ከሆነ ደግሞ እሱ ኮስት ቤኔፊት አናሊሲሱን መስራት መቻል አለብሽ። then ከዛ ውስጥም ደግሞ የመጨረሻ የቀሩትንም አሁንም ቶፕ ሊስታቸውን ለማድረግ then you ask why ለምንድን ነው ይሄን ነገር የማደርገው የምትለዋን ማለት ነው። it seems like cost benefit analysis ሲሰራ why ሊሰራ ይችላል why መጠየቅ ሊኖርበት ይችላል ግን even ከዛ ውስጥም ደግሞ በጣም ዲረስት እንዲሆን ለራስሽ you need to ask again why የሚለውን ማለት ነው። ይሄ ለታስኮቹ ነው። ግን ኖርማሊ ዩ መግዲ በተባለዋ ሪቹዋል ያስፈልጋታል፣ ፊዚካል ኤክሰርሳይዝ ያስፈልገዋል፣ ፕሬየር ያስፈልገዋል and then this asking for help የሚለውን ወይም asking help የሚለውን አይነት ደግሞ ሪቹዋል ያስፈልጋል። ይሄ መጠየቅ ማንንም አይጎዳም ማለት በራስ ሁሉ ነገር ማድረግ ይቻላል። of course it's all about time ግን do you have the time for all the tasks ነው። so depending on your connection involved የምትሆኝበት ነገሮች በጣም ይበዛሉ። when you have the money you assign tasks ገባሽ help assign ታደርጊያለሽ if you don't I mean assign ታደርጊያለሽ task ከሌለሽ ገንዘቡ ግን then you should ask help ነው የማስበው። and then the experiments has to be a skill assessment ምንድነው really የምፈልገው አሁን ቅድም ኢማን ያቀረባቸው እዛ ሁሉ ፓዞች አሉ ግን after 5 years after 10 years who's መቅዲ የሚለውን አሰስ ማድረግ መቻል አለብሽ። so knowing what you want and what's really important በላይፍሽ ውስጥ ጓደኞች ነው፣ ገንዘብ ነው፣ ቤተሰብ ነው፣ ስራ ነው። like ለምሳሌ አሁን የትምህርት የስራ ብዙ ነገሮች ተቀምጠዋል። so what is really important then even ትምህርቱ ራሱ ኢምፖርታንት ካልሆነ ነበር immediately አቋርጠሽ ወደ ሌላው የምትሄጂበት ነገር ሊኖር ይችላል። ግን the concept of experiment ደግሞ ፌለሪቲንም አክሰፕት ማድረግም ስለሚያስፈልግ ነው ኤክስፐሪመንት የተባለበት ምክንያት ማለት ነው። ሶ እነዚህ ሁሉ ሲሆኑ ግን ኖርማሊ በቤዙ ብዬ የማስበው ታስኮችሽን ጆት ዳውን ማድረግ ኢቭን አይዲያዎችሽን ሼር ማድረግ እና ደግሞ ችግሮችን መፍትሄዎችንም ኤቭሪቲንግ as it is even accept ማድረግ you need to have it maybe ritual ውስጥ ሊገቡ ይችላሉ ግን I don't want to make them as of a task ግን this has to be you በቃ who is መቅዲ ሲባል እነዚህ ነገሮች has to be ይሄ ዝም ብለሽ እንትን የምትያቸው ካራክተሮችሽ ቢሆኑ ብዬ አስባለሁ። እና this can be done even now like in the ritual ጠዋት ተነስቼ እንትን ሰርቼ ምናምን ብለሽ ኤክሰርሳይዝ ሳታደርጊያቸው ማለት ነው። this is what I can say እኔ ማለት ነው። አመሰግናለሁ። I think I was the last one to share እሺ ስለዚህ እንደዚህ ካልን ወይንዬ አለሽ ዳጊም ሁለተኛው ዳጊም አለ ሶ ከአራታችን የቀረቡት ሶሉሽኖች ይሄንን ይመስላሉ። በእነዚህ መሰረት የራሳችን አለን የምትሏቸው ከሰማችሁትም የምታንሸራሽሯቸው ሀሳቦች ካሉ ፕሊዝ ናው ኢዝ ዘ ታይም ሀሳባችሁ እንድታቀርቡ። እሺ ሶ እናንተ ስትመልሱ ከሰማሁት I think መቅዲ you're looking for a solution, you have a lot of to-do lists and you want to know how to prioritize. Is that, am I right? Yes. Okay. So luckily I was just listening to Atomic Habits audiobook and now like it was just talking about goals and rituals and how to form habits
generally. And I think we all have that number of checklists, and so who we want to be motivate ያደርገናል ሁሉ ጊዜ ለምሳሌ like መቅዲ I don't know ለምሳሌ PhD እንዲኖርሽ የምትፈልጊ ከሆነ PhD ጎሉ ነው ግን like መቅዲ መማር የምትወድ ሰው ናት ወይስ ምን ማድረግ የምትወድ ሰው ናት የሚለውን ዲፋይን መጀመሪያ ካረግሽው it would be more about the journeys and the goals ማለት ነው እንትን የምትያቸውን ነገሮች በሙሉ የምታረጋቸውን ነገሮች ነው ለምሳሌ if you want to learn like ጊታር መማር ከፈለግሽ ራስሽን ስትጫወቺ ብቻ ከማሰብ መቅዲ ጊታር መጫወት የምትወድ ሰው ናት ምናምን ብለሽ like ራስ ምንድነው ማይንድሽ ፊድ ያረግሽውን ነው የሚቀበለው ስለዚህ it's how you see yourself if you see yourself as ይሄን ነገር ማኔጅ ማድረግ አልችልም ስለዚህ አይነት ሰው ከሆንሽ ራስሽን ነው ሊሚት የምታረጊው ግን you can make yourself every day by thinking መቅዲ እንደዚህ አይነት ሰው ናት ብለሽ መነሳት ማለት ነው so it's not you just fake it until you make it kind of thing I hope this helped anyways that's it thank you ወይንዬ ዳጊ ሁለተኛ ዳጊ የምትጨምረዋል በምንድን ነው የምንለያቸው እኔ እንኳን ፓፒ ነው የምለው ዳቪድ is good እኔ ጨምሮ የለም ቅድም ብያለሁ አንድ ሺህ ዓመት አይኖርም ብሎ እውነቱን ነው በእናትሽ በጣም እናመሰግናለን ሁላችሁንም ላቀረባችሁልን ሶሉሽን ስኬቸሩ ሪቪል ከማድረጉ በፊት እንደተለመደው ጥያቄሽ ተመለሰልሽ ወይ ብለን ጠይቅ መጀመሪያ ከሱን ጀምር ነው በዚህ ነገር yes አሁን እንደዚህ ስትሉ እንዲሁም I was thinking of fully ከዚህ በፊት I had ድሮ ሪቹዋሎች ነበር እስከ 12ኛ ክፍል I had ይሄ እንደ ፖስተር like ምንድነው ነጭ ወረቀት ለጥፍና ሁሌ የማያቸው ቃላቶች ነበሩ ለምሳሌ ይሄንን አሁን having habits ወይም self care ምናምን ነገር ይሁኑ ነበሩ የምለጥፋቸው ከዛ I stopped የሆነ ሰዓት ላይ አስተውሳለሁ ይሁን አወረድኩት እና አሁን እንደዚህ ስታወሩልኝ I wish like እሱ ነገር መጀመር ላይ ፈለኩት በቃ ለጥፌ ሁሌ የማየው so that habit እንዳይቋረጥ እና every time ስነሳ so that it could get going ነገር እና ይሄ የሚያሳየው ምን ያህል እንደሰማዋችሁና አክሽን ላይ ማድረግ ምን ያህል ጉጉት እንዳለኝ ነው all the things you said በቃ self care self habits ምንድነው having goals self goals እነሱን እንዴት ነው አሁን እነዚህ ፊት ለፊት ለጥፊያችሁ ሁሌ የማየው እስከማለት ነው የደረስኩ ስለዚህ ሁላማርሽን ገበያ አጣጣት በጣም ነው የወደድኩት ስለዚህ በጣም ነው የሰራው ሻማ ላይ ከወጣች ይበቃል ቆይ ቀስ እያለች ቴንኪ መቅዲ በጣም እናመሰግናለን አልኬሚስቱ እየቸከቸከ ነው ከስኬቹ ጋር አብረን እንትላለን ወይስ ግን እሺ አንተ እስከዛ ድረስ what do you think about the alchemist method ወይንዬና ዳጊ ነበር 2 እናንተ በርግጥ የሰማችሁት አይመስለኝም ግን መቅዲና ኢማን ሁሉም ረይማን ተው አንድ ስም ይበቃል አንድ ያጨብጫቢ ስም ይበቃል አንድ ሴሽን ምን አሰባችሁ በእንትኑ how was it really good እንዴት ነበረ ይሄም የእንትን ሜቶድ የአልኬሚስት ሜቶድ በአግባቡ ተጠቅመናል ብላችሁ ታስባላችሁ እናንተ እስከ ዛሬ I think አልተጠቀምነው መሰለኝ እስከማስታውሰው it's a new method like it's interesting to experiment ግን like I didn't really feel it good maybe like if we use it second time or third time like we'll kind of master like passing the ball properly ምናምን like የሆነ ትንሽ frictionless አልነበረም እና like I think we should use it in the future more so that's my point good okay እንግዲህ ምን ልትይን ነበረ
So ከዚህ በፊት I think አንዴ cause and effect ብለን ሰርተን እናውቃለን ከዚህ በፊት እና it was similar cause and effect ብዙ አላወጣንለትም just cause and effect ነበር ስለዚህ ይሄ why and like how ነበርና I think ከሱ ጋር similarity ያለው ይሄ more በዛና እና more ወደድኩት ትንሽ ላይ የሚለው compete and compare challenge አለው which is ላልስማማ እችላለሁ ካንቺ ጋር ብሎ better ሊሆን ይችላል or some ምድረው ያኛውን ኢምፕሮቫይዝ ያደርጋል ብቻ እሱን ፓርት ወድጄዋለሁ በጣም ስለዚህ yes very good ሁሌም ዳጊኒ አልኬሚስት ሲሆን ደስ የሚለኝ new kind of ነው የሚያመጣው የሆነ ሞዲፋይ ያደርጓቸዋል ምናምንና ሁሌ ሰርቋለሁ ደስ የሚለኝ ሌላ ቀን አልኬሚስት ሲሆን ስለዚህ I like it that I really like it አንቺ ሰላሚና እኔ በጣም ነው ተመቸኝ it was really nice especially አንዱ ላይ አንዱ ቢልት ያደረገ መሄዱ ለኛም the idea of ይሄ የአልኬሚስት ሜተድ እዚሁ መምጣቱ ፕላስ ደግሞ even የራስ ያንቺ የሲኪንግ ጥያቄዎች መጥተው the whole purpose of ሻማ successful የሚያደርገው ወይም ደግሞ challenging የሚያደርገው ጥያቄው እዚሁ ተነስቶ እዚሁ በሚቀርብ የችግር መፍቻ መንገድ እዚሁ ሰው የሆነ ሶሉሽን ማምጣትን ሲለማመድ ነውና እነዚህ አይነት ነገሮች ደግሞ more facilitate ያደርጉታል and you see ይሄ creativity is not just የሆነ ሰው የሚያመጣው በራስሽ የምታመጪው ሳይሆን ይሄ በጋራ ሲሆን more of efficient እንደሚሆን more of creativity እንደሚጨምር ያሳይሻልና I think this was really a good method በደንብ ኤክሰርሳይዝ ለማድረግ ብሬናችንን ብያስባለሁ thank you ከዛ ግን ታይም ሪፖርት አለኝ ከፈለጋችሁ እሱን መስማት ከፈለጋችሁ ዳጊስ ከቻለሽ እሺ እስካሁን 1 ሰዓት ከ50 ተጠቅመናል ግን personally I would say it worth it በእናንተ ሰዓት አቆጣጠር ከምሽቱ 3 ሰዓት ከ20 ጀምሮ ነው ከዛ ራስ 3 ደቂቃ ፈጀ ሲከር 7 ደቂቃ ፈጀ አልኬሚስቱ መፍትሄ ማምጫ መንገዱን ሲያብራራ 6 ደቂቃ ፈጀ then ይሄ የመጀመሪያው ራውንድ አይዲያችንን ስናንሸራሽር 30 ደቂቃ ነው የፈጀን 31 ደቂቃ ማለት ነው ፕሮቮኬሽኑም እንደዛው 30 ደቂቃ ፈጅቷል ሁለተኛው ሶሉሽን የሁላችንም የስድስታችንም አይዲያ ተጨምቆ ሲብራራ 25 ደቂቃ ፈጅቷል ሶፋር 1 ሰዓት ከ50 ላይ ያለነው የዳጊን ሲጨመር አምሹሩ 2 ሰዓታችንን ቅጥፍ እናረጋለን ብያስባለሁ ሌላ ተላከ nice እሺ ካውንት ዳውን ጀምሩ እንጂ 5 አላክ ደግሞ አራደረሰኝም በእናት ዳጊ ሴንድ ፎቶ ምንም ነገር ሴንዲንግ ራሱ የሚል ነገር የለም እናቱ እኔ ስንት የለም በእውነት ፓፕ በርግብ ነው የላከው ኦኬ ሶሪ ሴንት ሌላ ግሩፕ ውስጥ my bad okay now good እሺ ታምስት ይጀመራል 5 4 3 2 what the hell ምንድነው ሼር ያደረኩት እንደገና እንቁጠር እሺ እንደገና 2 1 voilà oh my god አንተ እንዴ የቅድሙን የባለፈው ሳምንት ሜትድ ነው የተጠቀምከው yes it's a mix ነገር ነው ለጊዜ ስላልነበረ I went with the flow this is not a comic like I use more or less the same tool again time ስላልነበረ ዛሬ I just እንደባለፈው oh it's really nice ዳጊ ሄደ ነው ዳግም ሻምሽት ቻው ዳጊ thank you በጣም ይልመድብህ የሳምንት ሰው ይበላል እሺ ራስ ሰላም መቅዲ ራሱ ሌላ ሰው መስላለች ታውቃለህ ስዕል ያረጋኝ የሚለጠፉት በስርዓት በደንብ የተሳለች አንቺ ላይ ነው ዳቪንቺ የሆነው
why do I feel everything is a formula በእናታችሁ? Yeah, Emmanuel started it. Oh my god, I love the but. Nice. No, that looks like Airbnb logo. Yeah, like that's Airbnb. That looks like Airbnb Literally logo. allowing someone like to come and share your bathroom toilet. That's Airbnb. So like this, like I think Okay. Kazan inspired doing it. Yes. Like is a but. With even the point ማለት ነው. So ዚታች የፕሮቮኬሽኑ ነው. Even provocation ተብሎ ተቀምጦበታል. በጣም ነው የሚያምረው. እቺ ምንድናት ከጎን ያለችው ከስኩዌር አቀጥሎ? ትፋ እንትኗ ነው የሳውናው ፖርታብል ሳውናው እኮ ነው። ስቲማ ሲወጭ ሲወጣ ራሱ very nice. Okay, let's see. So እሺ አለኝ deduction እንጀምራ። አኖቴት አድርጎ Okay. Provocation እሺ that's the window, it's the spa. That was perfect. በስህተት ነው የተከፈተው። እንሲ መቅድዬ ሀቢት ይላል ታስክ ሚን አንተ መቼ ነው የዶክተር ጽሁፍ መጻፍ የጀመርከው? I was running against time. Experience help. Oh, okay, nice. So በኔ ሳይድ የተጻፉት ከኔ ጋር የተያያዙ ነጥቦች ናቸው ብዬ አስባለሁ። በጣም ብዙ ነው የተጻፈው። ይሄ ሁሉ ካልኩ it's really nice. You the alchemist one reflect. No, wait. Ask. Oh, I can't read. ቀጥሉ ስልክ ላነሳ። እሺ okay እዚህ ጋር provocation ነው በጣም it's like all known ስለዚህ I'll just go pass so መቅዲ ታይም እኛም መቅዲ ታይም እኮ it's like the me time እሺ meaning ይኖራው ritual ይኖራው alchemist brain meeting combine okay alchemist ያዘዘው ነው then why to ቲናታሪ ያልገባችኝ እኔ T1 T2 task 1 task 2 task 3 maybe ያልገባችኝ Perfect, nice. የመቼው እኮ የትኛው ኢማኑኤል እሺ why 2 then 1 2 3 ይሄ ዳጊ ነው ያቀረበው why 4 ከዛ እዚች ጋር ግን አላለቀችም ምንድነው ከዛ እዚህ ጋር የሆነ into የነቻለች ላይ ከፋናል ነገር እሷን ወደ ውስጥ ሳልገባችኝ ኦኬ እሺ እዚህ የረሳነው ፖይንት ዳግኔ ያልገቡኝ ፖይንቶችን አስቀምጫለሁ ተደሞ ሙሉን Okay, actually ከሞላ ጎደል እሺ so how it goes is actually ከዚህ ጋር ነው የሚጀምረው እንዲህ ነው የሚሄደው ወታች ወርዶ ነገር እዛ ነው የሚገባው so in a way ከታች ከላይ ወርዶ እንትን ነው የሚለው ከቀኝ ነው የሚጀምረው ከደባለው ይሄ አይታያችሁ ምንድን ነው እንትን የሚለው መቶ ሻማ ከመጀመሪያው 58ኛው ሴሽን ይልና ከዛ ሁላችንም ያለንበት ፒክቸር ዛሬ የተሳተፉ ሰዎች ናቸው ሶ ራስ ሰላም አለች አልኬሚስት ዳጊ ጎሽን ፕሮቮከር ኢማን ሲከር መቅዲ ከዛ here to listen ወይን ይሻላል ዲቱ ዳጊቱ ነው ዲቱ ደግሞ ዳጊቱ ነው so these are like the people who were there ከዛ it starts like እንትን የሚጀምረው ከቀኝ ነው ቀኙ ላይ teach you how to balance life chores without being exhausted or anxious የሚል አለ እዚህ ጋር እንደምታዩት ማለት ነው ይሄኛው ፓርት ማለት ነው ይሄኛው ለሂች ነው ከዛ ዋዮቹ ተቀምጠዋል so ዋዮቹ የተቀመጡ ወደ 5 ዋዮች ተቀምጠዋል እና losing track ነው so losing track የሚባለው ታስክ 1 ታስክ 2 ታስክ 3 ያሉ ግራ ገብቶታል የትኛው መስራት እንዳለበት መስራት እንደሌለበት ስለዚህ ነው
y2 ደግሞ የተቀመጠው ናት ራንኪንግ ነው ናት ራንኪንግ ደግሞ ማለት ያ 1 2 3 የለ ራንክ ነው የተቀመጠው ይሄኛው ራንክ ነው ሶ ሁለተኛው y ወይም ኢሹ ተብሎ የተቀመጠው ናት ራንኪንግ ነው ሶስተኛው not take care of oneself የሚል የተቀመጠ አለ ሶስተኛው y ማለት ነው potential issues ተብሎ መጨረሻው ደግሞ ይሄ the seeking of people's acceptance do people like me የሚለው አራተኛው y ተብሎ የተቀመጠው ስለ አራት ጉዳዮች like ግማሹ የተወሰዱ ግማሹ የተጨመረባቸው ነው ሶ በፈነል ውስጥ አልፎ ተጨምቆ ወደዚህ ጋር መጣ የተጠቀመው የብሬንስቶርሚንግ ሴሽን ነው ብሬን ኒቲንጉ ኮምፔር እና ኮምባይን አድርገን ሰመራይዝ ሞር ለስ ያደርግነው እነዚህ ነው ሶ የመጀመሪያው ሶሉሽን የቀረበው ታስኮች ፕራዮሪታይዝ መደረግ አለባቸው የሚል ተቀርቧል ይሄ ያንን ብሬንስቶርም ስናደርግ ነው መቅሪ ታይም ያስፈልጋታል ተብሎ ተቀምጧል ሚኒንግ ወይም እዚህ ጋር እንደምታዩት ጎል ያስፈልጋታል ተብሎ ተቀምጧል ሪቹዋል ያስፈልጋታል የሚል ጀስት ጀነራል ኮንሰንሰስ ላይ ደረስነው አለ ከዛ ፕሮቮኬሽን መጣን ፕሮቮኬሽኑ ቅድም እንዳላያችሁት ነው ይሄውና ሁሉ so the glass the sauna the butt the so like napkin holder the helicopter the fighting like the table and like የበርገር መብያው ተቀምጧል ይሄን ካረግን በኋላ ከዛ ሶሉሽኑ ሁሉም ያመጣውን ሶሉሽን እላያቸው ላይ መጻፍኩት ቦታ ስላጣኝ ማለት ነው ሶ መጀመሪያ የኔ ጋር ያስቀመጡት እንጂ አምስት ስቴፖች ናቸው መጀመሪያው ሪፍሌክት ከዛ አስክ ከዛ ሴት ጎል then create rituals ከዛ do so these are the 5 steps ከዛ ጎርሸም ያስቀመጠው አለ እዚህ ጋር እንደምታዩት ፎርሙላዎቹ የስኮሪንግ ፎርሙላዎቹና የራንኪንግ ፎርሙላው ተቀምጧል እዚህ ጋር ከዛ መቅዲ እዚህ ጋር ላይ ሶስት ያስቀመጠቻቸው አሉ so የመጀመሪያው ሴቲንግ ጎል ነው እንደምታዩት ጎል መጀመሪያው ታርጌት መሆኑ ነው ከዛ ሴቲንግ ሃቢትስ እና ይሄኛው ሰልፍ ኬር ነው ምልክቱ ከራሷ መውረድ የሚለው ፓርት የተሳለው ማለት ነው ከዛ ሰላሚን ጋር ስመጣ ሰላሚን ለሁለት ከፍለዋለች ታስክ እና ሪቹዋልስ ብላ ታስኮቹ ሚኒንግ ያስፈልጋቸዋል ኮስት ቤኔፊት አናሊሲስ እና አስኪንግ ዋይ ያስፈልገዋል ብላለች ለሪቹዋሎቹ ኤክሰርሳይዚንግ praying እና asking for help ጠይቃለች መሆን ላለበት ብላለች ከዛ ለኤክስፒሪየንሱ ደግሞ actually looking for skills that you wanting asking what you want in life and also important የሚባሉ የላይፍ እንትኖችን መለየት የሚል ተቀመጣለ ከሞላ ጎደል this is the whole thing አመሰግናለሁ thank you በጣም ማለት ኢቴደ ፓፓ ዳጊች አግቢች ማለት እንትን ቆይ አንዴ ዛሬ ብዙ ስሞች ወጥተዋል በእናትህ ሁሉ አማራሽን ገበያ አትዘራት ጎሸም ደስ ይላል በጣም ነው ደስ የሚለው የዛሬው ሴሽን ቁጥር ማተር እንደማያደርግ በብዙ መልኩ ያየንበት ነው በተለይ አዳዲስ አባላቶቻችንን ነው ወይንም ዳጊ ነምበርቱንም በጣም ነው የምናመሰግነው ሁላችሁም ስለመጣችሁ እናመሰግናለን የዛሬ 58ኛው ሻማ ሴሽናችን በዚህ ተጠናቋል እስከ ሳምንት ቸርን ሰንብት ባይ ባይ